Hello, hello, hello. Good morning, good evening. Tuzan lei zongah a thar in Jesuh Khrih min in thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Nan umnak cio ah Jesuh Khrih nih kan chiahtakmi daihnak a thar in nan cungah tlung cio ko seh. Taksa dam lo men in damnak hmu ṭhan u law, thinlung dinhzia thiam lomi hna nih dinhzia thiamnak hmu ṭhan ko u. Nan pawcawm nan kawlhawlnak cio ah Pathian nih a kan serpiak cang ciami, a kan chiahpiak cang ciami, tling tein nangmah le keimah caah ser cia cangmi kha a kawlhawl zia thiam i a hmuh zia thiam i a tinco zia le a hman zia thiammi fanu fapa si cio ko tiah Jesuh Khrih min thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Thinlung thar, thlarau thar nei duhmi hna nih a thar in nei ṭhan u. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian a si tiah a zum rih lomi hna nih zum ko u tiah Jesuh Khrih min thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Peace be with you. Be healed, be whole, be clean, be free, be safe, be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Amen, amen, amen. Glory to God, glory to God. Tuzan lei zong amah Pathian nih damnak a kan pek i kan Pathian kong kharnak closing part ta ṭhi na kan phakpitu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei hi kan nih Canada ram in Saturday zanlei nazi 1 le minute 45 rak tling cuahmah May thla ni 3 si. Thaizing hi May ni 4 tling lai kan Sunday si. Chin Hillsong Ministry Pathian bia ka rak thlahnak, music ka rak thlahnak, hla ka rak thlahnak a tlinnak kum khat tlinnak si. Thaizan hi damte i ka phak ahcun Chin Hillsong Ministry kong chim kai timi Pathian nih caan ṭha caan sunglawi rak kan pe ko seh. Tuzan lei zong atu part 13 closing tuni ka rak tuah lai. Kan Pathian kong YouTube ah kan fim ciami part 1 ka chimmi kha nazi 1 le minute 40 si. Part 1 in part 12 tiang khan part part pakhat paoh ah nazi 1 le minute 40 thluahmah ka kal i cuti bak cun ka dih thluahmah. Amak tuk Thiang Thlarau kan hruai ning. Kan Pathian a thlarau a kan kilven ning a kan hruai ning a ṭha tuk ka lawm tuk hringhran. Option kei zeihmanh ka nei lo. Amah nih tihin chim, tihin tuah. YouTube ah fim hna tiah a ka ti ning te khan cuticun kei kha kal kha ka rian si ko i cuticun kal thluahmah ko i lunglawmnak um tuk. A tam taktak le tuni hi part 13 closing ka rak tuah lai i part 1 ah zeidah kan Pathian thil a sermi a herhmi te ka ponh duhmi te kha part 1 in ka rak chim ciami te ka rak nolh lai. Part 2 ah minung a ser hnawhchan ahodah an si? Zeidah an ser hnawhchan i theih law na zoh dingmi hi na palh la lo, na ei dingmi hi nai palh la lo, na kalnak ding hmun hi nai palh la lo, na tongh dingmi hi nai palh la lo. Zeicah na duhduh paoh na zoh, na duhduh paoh na ei, na duhduh paoh na chim, na duhduhnak paoh na kal, na taksa duhnak lawng te na tuah. Zei ruangah ahodah ka si timi nai theih lo. Cucaah biapi tuk pahnihnak ah ahodah an si, an ser hnawhchan. Pakhatnak ah a sermi thil pawl te, pathumnak ah Jesus Christ Lord. Atu luancia zarhkhat zarhhnih te ah Jesuh an thahnak le a thawhṭhannak kong Good Friday, Easter Sunday kan rak hmang kha te ka rak nolh ṭhan lai. Ka puanh duhmi tete part palinak God is spirit. Also we are spirit. Ka rak nolh rih lai. Part 5 na Pathian aw, Pathian mui, Pathian thawngpang theih khawh peng si tuni tiang hi. Kan thih hlan lo theih khawh peng, hmuh khawh peng, a thawngpang hngalh khawh peng si. Na theih khawh lonak a ruang um. A aw na theih khawh lonak a ruang um. A muisam na hmuh khawh lonak a ruang um. Cucu ka puan duhmi te ka rak nolh rih lai. Paruknak, Pathian a umnak hmun pawl. Zei bantuk kan Pathian a khoika dah um? Van ah kan ṭhutter tawn ti. Thla kan cam ah van lei hoih hna kan um tawn. Kha pawl tete kha Na theih a hau kan Pathian kong kha. Cun part 7 ah khuaruahhar Pathian a tuah tu Pathian si, miracle Pathian. Cun promise keeper sinak kha ka rak nolh rih lai. Pariatnak a sermi thil an ṭha dih asinatein Genesis a ngan paruk na van phak ahcun ṭha tuk a sermi kha a hrawh ṭhan hna. Zei ruangah? Nangmah le keimah sual ruangah. Tuah hlah u timi kan tuah ruangah kan Pathian a lung kan fahter. Jesuh a lung kan fahter. Mah kong te kha ka rak nawl rih lai. Part pakuanak Alpha le Omega suallam. Kan Pathian nih Alpha le Omega ka si a ti zeidah si a suallam? Ka rak nolh rih lai. Pa tleikatnak Good Friday, Easter Sunday kan timi kan hman lengmang kan kum zat cio kan hmang i lawng te kirmi kan tam tuk rih. Cucaah zeidah Good Friday ah kan i cawn kan i lawipi dingmi Easter Sunday ah zeidah kan i lawipi dingmi ka puanh duhmi te tawinak tein ka rak chim te la. Pa 12 Peace be with you for I am with you ti. Pathian nih hmun tam tuk ah nan thinphang hlah u ti. Jesuh nih hmun tam tuk ah nan thinphang hlah u keimah ka si ko ti. Vancungmi nih nan thinphang hlah u nan sin kan rak cu nan ca thawngṭha he an si ti. Pa 12 te ka rak nolh rih lai. Pa 13nak ka zawn hin pa 13nak ah kan hruaitu ding nih kan Pathian hi zei bantuk dah a sining pawl Pathian kong kan cawn cah kan te mah pawl hi a dihnak ah ka rak rel te lai. Cuticun kan caan kha nazi pakhat le minute 40 hrawng hrang ah dih te dingin ka rak i zuam lai. Hi ka zawn ah hin atu ka chim cia bantuk khan pa tuan in pa ṭhual tiang kha ka rak nolh ṭhan lai i lungsau tein rak ngeih khawh kha rak zuam. Zeicahtiah na ngaih ṭha tein na ngei i caan na pek ahcun na mit caah na chim tawnmi na kaa caah na um na kal tawnnak na ke caah na tongh tawnmi na kut caah an in bawmh hrimhrim la. Na nun an thlen hrimhrim la ti kha zakhat ah zakhat ka chim ngam. Ok, cuticun kan rak lan lai i Pattachini a biapi bikmi tete hi Bible ka hin ṭhawl Bible ka rak kah lam ah te hawi hlan cem ah ka rak chim hmasat cem lai. Mark a ngan pahra a hme 27 Luke pakhat 37 ah all things are possible with God a ti. Kan lai na rel ahcun Pathian nih cun a tuah khawh lomi um lo ti sawn a kan leh. Na tembara cu with God, with God ti lengmang, Pathian he, Pathian he ti lengmang. A sullam cu chim duhmi cu na fimnak he khan Pathian nih thil kha a tuahmi Pathian si lo. Na ṭhawnnak he khan a tuahmi si lo. Amah he khan tuahmi si. With God, with God lengmang kha cucu i pel hlah sih. Kan fimnak, kan thiamnak nih hin kan Pathian nih thil a tuah dih kho lo. Zeipoh a sertu, a tuah khotu si nain amah he tu khan thil a tuah lengmangmi a si. Na fimnak he lawng khan a nga lo, na thiamnak he lawng khan a nga lo, na talent he lawng khan a nga lo. With God lengmang kha si. Pathian nih a tuah khawh lomi um lo, Pathian he cun a si kho lomi um lo ti khan let a si ti kan Lai nih khan tlawmpal te lehmi kha tlawmpal te a nganh deuh. Zei ruangah dah si cu God is spirit. Thlarau a si ruangah thlarau he khan thil kha a tling. Kan Laimi sinak he khan thil kha a tlingmi si lo. Kan Lai holh he khan thil a tlingmi si lo. Pathian he tu khan thil a tlingmi si zeicaah thlarau a si. Cucaah nangmah le keimah kan ser ah hin thlarau bak in a kan ser. Thil a sermi vialte kha tinhmi a nei dih. Tinhmi nei lo na ser lo. Zeizong vialte tinhmi nei na ser dih. Cucaah ka zawn a kan hruaitu dingah club te hin a kan hruaitu dingah siseh, mai club hi kutdong luhnak ding bak ah hngette he laibawi luhnak ding ah panga bak in an kan serpiak. A sertu nih mah he ser hnawhchan nei, mah saram ca a si lo, thingkung ca a si lo, thing le lung ca a si lo, minung nangmah le keimah kut i hruknak ding bak ah kutpi kutpi zawn hngette hngette zawn hruknak ding bak an sermi si mah hihi. Tinhmi nei tein sermi si. Saram nih hruk selaw duh paoh in a hmannak a tlamtling la lo. Minung nangmah le keimah ca bak ah sermi club hi hi hi. kutdong panga in an sermi si. Orh le ke hmanh ah hruknak um. Hihi kehlei nai hruk ahcun kutpi hi na ka te na sawh hau. Orhlei nai sawn cu cu ṭhiam. Cucaah kan Pathian thil sermi vialte lakah nangmah le keimah a kan sermi ah hin a fiang tukmi cu hi club bantuk hin kanmah chung i luh te ding bakah taksa a nei i ruh a nei i thisen a nei i a sermi a si ti hi hi ka zawn kan Pathian kong part 1 in part 12 nazi pakul tiang ka chimmi khan a fiang taktak. Glory to God, kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Hi club hi kut hruknak ding bak ah an ser. Cucaah kan Pathian nih minung nangmah le kan ser hi amah kha kan chungah rak luh i a thlarau pek i a thlarau i nun bak kha a rak tinhmi ti hi fiang. Hi club hi kut na hruk i cu kut na hrukmi na chuah ahcun ani cu useless bak si ko. Zeihmanh hmannak a nei lo hihi. Kut na chuah tikah zeicah kut ca hman sermi si. Cucaah minung nangmah le keimah hi Pathian bak ah thlarau in kan chungah luh te nak dingah kan sermi si thlarau, God is spirit kan timi Pathian cu thlarau a si timi cu kha khan a fiang tuk. Pathian thlarau a chuah tikah na thih kha si ko. Na thlarau a chuah tikah na thih si ko. Oxygen na dawp khawhnak, rawl na ei khawhnak, thli na dawp khawhnak hi an pekmi thlarau na chung i um tik kha si. A tang kan rak zoh te lai te cucaah biapi taktak. Sermi vialte tinhmi nei loin a sermi hna an um lo. Kha zei bantuk Pathian dah si kan zoh lai? Kan biak lengmang mi Pathian, kan thangṭhat lengmang mi Pathian hi ka zawn ah 12 Bible hin a fiang tuk ka hin a biapi taktak mi kan Pathian kong a principle a muru taktak cu kan tling dih. Salm 121 a hme pali a hme pariat Pathian cu a ngu bal lo i ai hngilh bal lomi a si ti. Na biakmi Pathian hi a ngu bal lo i ai hngilh bal lomi a si. Zeicah thlarau a si caah ai hngilh bal lo, a ngu bal lo. An vengtu Pathian hi hngilh lo bak in a kan ven i ngu lo bak in a kan vengtu Pathian a biami kan si. Johan ngan panga hme hlei sarih Jesuh nih cun ka Pa cu rian a ṭuan zungzal ti. Cucaah na biakmi Pathian, ka biakmi Pathian rian a ṭuan zungzal mi si ai din bal lo ti kha fiang. Deuteronomy 13, Deuteronomy a ngan 31 a hme pariat. Who go before you, he will not leave you ti. Na biakmi kan Pathian hi kan hmai ah a kal i a kan kaltak bal lomi Pathian, zungzal in a thlarau in a kan umpitu a si ti hi fiang. Isaiah 52 a hme 12 ah nan hnu nan hmai nan sir lei in an ven hna lai ti. Cucaah kan Pathian hi kan hnu kan hmai kan sir lei in a kan vengtu Pathian kan nei kan van a ṭha tuk hringhran. Exodus a ngan 29 a hme 46 an sin i um awkah Izipt ram in ka chuah hna ti. Kha Pathian nih Laitlang na kan chuah ahhin, Pathian nih Malaysia i kan chuah ahhin, Pathian nih leidip chung i a kan chuah ahhin, Pathian nih sualnak chung in a kan chuah ahhin, Pathian ka taksa in kan hnu zarhte na hmanmi Good Friday i a thi ah khan a thawh ṭhan ah khan kan chung i um dingah kan sin i um dingah zungzal i umpi dingah a nunnak a rak ka pekmi si ti fiang. Ek a ngan hlei sarih a hme 23 a hme 24 God make everything does not live in the temple ti. Zeizong vialte a sertu Pathian a biami kan si i minung nih sermi kut i sermi a ummi a si lo ti. Sia khoi kan Pathian cu um ne nangmah le keimah chung bakah thlarau in khua rak sami si ti fiang. Nangmah le keimah a kan ser ah hin kan chungah a thlarau in um te ding bak kha ai tinhmi si. Hramthawk ah ka van chim cang kha club hi kut um te nak dingah an sermi si bantukin Pathian nih a rak kan ser ah hin nangmah le keimah chung um te ding bak in a rak kan ser he si ti kha fiang. Isaiah 41 a hme pahra, Isaiah 43 a hme pakhat in panga, Fear not, I am mine, I am with you ti, I love you ti ka kan hun tam tuk a tanglei ka rak kah te la ka rak chim te la ti a mak taktak mi Salm oh no Isaiah 41 in pahra le 43 in pakhat in panga karlak na thinphang hlah an sertu Pathian ka si ti Na thinphang hlah, nangmah cu kan dawtmi na si ti. Na thinphang hlah, nangmah cu keimah ta na si ti. Tam deuh in amah zawn khan ka rak kal ti la ti. Deuteronomy 29 a hme panga kum 40 chung nan kedan nan puan a ṭet lo ti. Israel pawl ting a leng kha Egypt ram in a chuah hna ram car bak i zeihmanh um lo na hruai hna bak khan an keden zong ṭet lo, an puan zong ṭet lo bak in ting a leng minung kha kan Pathian a zohkhenh ko hna. Cucaah kan biakmi Pathian, kan thangṭhat lengmangmi kan Pathian hi keden ṭet lo, hnipuan ṭet lo bak i a kan zohkhenh khomi Pathian kan biak i kan van a ṭha tuk hrat. Isaiah 46 a hme pali nan thluak a par tiang kan zohkhenh hna lai ti. Zeicah keimah nih kan ser hna ti. Cucaah kan biakmi Pathian hi kan thih tiang bak a kan zohkhenh i ṭawan a kan lami Pathian a si ti philh hlah sehlaw hnangam tein um hna sih. Salm 145 a hme 15 16 an helhmi rawl kha a caan te a pek hna ti. A sermi vialte kha an herh caan te rawl a petu hna a si ti. Cucaah nan thinphang hlah u, Jesuh nih a kan ti. Pathian nan thinphang hlah u, nan hnu nan hmai kan ven hna kan tinak cu cu suallam cu si cu. Kan herhmi hi kan herh caan te ah hmuh te dingah, lak te dingah a kan serpiak chia dih cang. Joshua ngan pakhat a hme panga, Joshua ngan pakhat a hme pakua. The Lord is with you wherever you go. Khoika na kalnak kip ah na sinah a um ti Joshua sinah. Zeitindah na sinah cun zungzal khoika na kalnak pi um kho. A tangkam a rel te la. Efesa ngan pali a hme paruk. Kolosa ngan pathum a hme 11 na rel ahcun zeizong vialte chung i ummi si ti. A sermi vialte chungah kan Pathian hi um dih. Nangmah le keimah ser i a thlarau in kan chung um lawng hi ai tinhmi si lo. Sermi vialte chungah um kho. Cucu kan kalnak ka kip ah wherever you go the Lord is with you tinak cu si cu. Thong chung ummi nan um maw? Thong chung zongah kan Pathian kha um. Sizung chung ummi nan um maw? Sizung chung zongah kan Pathian kha um. Na sizung chung umnak kha na donghnak si lo chuahpi te an timh. Na, na, na sizung chung umnak kha na donghnak si lo chuah te ding an timh. Ral a tu lio men nan ral tuknak kha nan donghnak si lo kha ral kha teinak pek ding in chuah te ding an timh mi hna si kha. Glory to God, glory to God. Genesis ngan 28 a hme 15 ka tuah dih hlan tiang kan kal tak lai lo ti Jacob sinah. Promise kan pekmi ka dih hlan lo cu kan kal tak lo kan dih pi la ti zeicah promise kan pekmi si ti. Cucaah kan Pathian cu promise keeper si a kan promise mi na zulh ahcun na tuah ahcun amah bak nih ṭawan a lak. Cutin um uh khatin um uh tiah bia kan timi cung i na dir ngam ahcun promise keeper si kan Pathian. Cucu kan tuahpiak la, cucu kan tipi la timi kha amah nih ṭawan a lak. Kha cucaah kan Pathian nih zeidah bia an kamh i nai tlaihmi um tu ahhin hmailei na kalnak dingah thaizing na kalnak dingah promise keeper a si caah a dih hrimhrim amah nih ka dih la ti kan kal tak la lo ka dih hlan lo ti. Chanrelnak kuat hnih 32 a hme pasarih an sin i um lomi kan sinah a um an ti. A bikin Laitlang lei kan ralkap pawl ral tumi hna an chungah um lomi nan chungah um kha an sin i um lomi nan sinah um kha ral an teipiak khotu hna an tukpiak khotu hna te an neih lomi a ṭhawng tukmi nan sinah um kan sinah um zeitluk van ṭha hnangam dah kan si. Glory to God, glory to God. Biathlam ngan 21 a hme paruk rian ka lim cang kei cu Alpha le Omega ka si ti. Kan Pathian nih rian a kan lim piak cang. Sermi vialte a dih dih cang. A kan chiah piak dih cang nangmah le keimah caah. Nikhat ni niruk ni tiang sermi vialte nangmah le keimah a kan pek i uk dingah, zohkhenh dingah, kilveng dingah kan herhmi kha a caan te i hmuh khawh dingah i lak khawh dingah rian kan lim piak dih cang hna ti. Hika hi biathlam hi Alpha le Omega ka si tinak hmun tampi a um. Ka rak chim cang. Cucaah Alpha le Omega ka si timi cu anih cu rian a lim. A lim hnuah a awt i a lim ṭhan. A tuah hlanah a ruah i a limi cu a lim hnu a ruahmi a limmi cu a awt ṭhan i amah lila nih a limpi. Cu bantuk Pathian cu si. Ka zawn han a donghnak bik ah Genesis a ngan paruk a hme panga pariat na rel ahcun Pathian nih thil a sermi vialte an ṭha dih. Asinain Evi le Adam nih thingthei an rak ei tikah a ngeih a chia i aa ngaichih i cuticun ti in a ṭha tuk i a sermi hna kha a hrawh ṭhan. Zeiruangah nangmah le keimah sual ruangah. Rom chungah sual man cu thihnak a si ti. Cu chim duhmi cu Pathian nih thil a sermi ningcang lo i hman kha sual cu si. Let me repeat. Nu an ser ning na nu sinak na duh an ser ning na hman lo kha sual cu si. Mipa pawl pa kan ser ning i pa kan sinak kan hman lo tikmi kha sual si. Cu ruang kan Pathian na thinhan i ti na hrawh, mei in na hrawh, tilian in na hrawh. Ṭotho in kan vawlei hi a den. Minung tampi an thi. Harnak tampi kan tong. Zawtnak ṭhalo vawlei ah thlah. Zei ruangah? Kan sual ruangah, kan ṭhat lo ruangah, a ser ningin thil kan tuah lo tikah a thin a han biknak a tang hin ka rak kal te lai. Karon jin sitangan paruk a hme panga pariat ah hin a sermi minung nih kha an khuaruahmi ṭha ti lo, an thinlung put a ṭha ti lo, tuah an i tinhmi a ṭha ti lo. Cu tikah khan Pathian thinhannak hi a celh in a celh lo i ti a ti a hrawhnak kha si. Chim duhmi cu zeidah ka ponh duhmi Pathian nih thil a sermi tinhmi nei in a ser ti. Cu tinhmi nei i a sermi cu hi ning an si la timi kha a si lo ningpi kan hman tikah cucu sual timi a rak chuahnak cu si. Cu thinhannak cu hi vawlei nih hin a tuar tikah Thlichia, tilet, meikangh, zawtnak in kan Pathian nih vawlei a rak hninh tawn hi si ti hi fiang. Cucaah kan a fiang tuk ko Pathian kong pa tuan in part ṭhuai tiang nazi pakul kan chimmi kaan a fiang tuk zei bantuk Pathian a sinak kha. Ti ke kan rak lan rih lai tanglei ah. Ka room hi tlawmpal te kik ke. Okay, let me continue. Okay, ka zawn hi Pathian kong pa tuan ka rak chimnak si pa tuan ah khan zei kong dah kan chim? Creation kong thil a sermi nak kong ah khan kan chim. Thil sernak kong hi kan chim pah lengmang i Pathian nih thil a ser tikah bia in a sernak kan ti lengmang cu a bia kha ti bia kha ho dah si Zeitindah thil sermi na hmuhmi van le vawlei a sermi timi pawl kha study kan tuah lo i kam miss mi a tam tuk. Lamah hi chung te ah hin zeidah a biapi taktakmi sernak ka timi kha ka chim cang kha tinhmi nei in zei poah a ser dih. Tinhmi nei in kut hruknak ding cu bak ah hi club hi sermi si. Cucaah thil a sermi vialte tinhmi nei in a ser dih caah tu ti ai tinhmi a neihmi cu zeitindah a ser dan kha how did God create everything kha tete kha a biapi taktakmi tete ka van polh lai. Phungchimtu a ngan 11 phungchimtu a ngan pathum 11 ah hin kan Pathian thil ser ning cu te hngalh dih, theih dih, hmuh dih, tling tein hngalh dih theih khawhnak cu a kan pe lo ti. Cucaah kan Pathian thil ser ning hi theih dih khawh a si lo, hngalh dih khawh a si lo. Asinain Bible chung ummi tete a sermi tete suallam kha a um caah mah kha te a herhmi te kan rak kal lai. Number pakhat, sernak ah a kan hruaitu dingah a biapi tukmi cu Pathian cu Alpha le Omega ka si timi ah khan a tling. A ser hlan ah a ruah hmasat. A ser hlan ah idea ṭhun hmasat. Kha cucaah zeitluk in dah a biapi bik nangmah le keimah zong hi. Thaizing ca dingah thil kan ruah hmasat hau hi. Hmaithla ca kan ruah hau hi. Hmaikum ca kan ruah hau hi. Thil ruah ruah cia tein thil kan zoh hau. Thil ruah setmat tein bia hi kan chim hau. Kan duh paoh chim awk ṭha lo, kan duh paoh zoh awk ṭha lo, kan duhnak paoh kal awk ṭha lo. Kan Pathian pi hmanh hi thil a ser hlan ah a ruat hmasatmi a si. Cucaah na ruat hi khuaruatmi na si a biapi taktak. Thinking Mirang nih ti na hlan ta so khuaruatmi na si hau. Thaizing ca, hmaithla ca, hmaikum ca. Cucu zong cu kan Pathian kal ning si. Cucaah thil ka ser la tin a ruah dih cikcek i tin ka ser la tin ka ser la ani hi caah ani kha caah minung ka ser dingmi hi keimah thlarau na chung nak ca te dingah hi club hi kuthruknak ca dingah timi khan tinhmi um in a ser dih hna ti kha a thil sernak ah piang. Cu a sermi ahcun zeitindah tuah? Pakhatnak God thinking ka ti a ruah. A ruah i pahnihnak God finite a dih ta ruahmi kha cu a dih hnuah pathumnak God begin a ot i cuticun thil kha a ser hna. Let me repeat. Thil ka ser la tiah a ruah i a dih cu a dih hnu cun a ot hna i a dih ṭhanmi kan Pathian a si ti hi a thil sermi ah piang. Cu a sermi ahcun number one bia in a ser ti dih a si khah. Cu a kaa chung a suakmi bia cu ahodah a si? Kan Pathian a si. Cu kaa i a chuakmi bia cu zeidah a si ti cun kan Cathiang the Holy Bible timi hi a si ti khawh zong a si. Cu kaa i a chuakmi cu a Fapa Jesuh kha a si ti zong piang. Ka nawl rih lai. Johan a ngan pakhat a hme pakhat in 14 tiang na rel ahcun kan zeizong vialte san hlan ah bia a rak um hmasat te. Cu bia cu Pathian a si ti. Cu bia cu ceunak nunnak a si ti. Cu ceunak cun minung cu ceunak a pek hna ti. Na van kal lengmang ahcun hleithumnak na mak cu bia thawng loin sermi zeihmanh um lo ti. Hleilinak a hme hleili na van phak ahcun taksa in cu bia cu kan sinah khua hong sa ti. A luan ciami kan hnu zarh hnih te na van hmanmi thawhṭhannak Jesuh thihnak na hmanmi taksa i vawlei a rami cu Jesus Christ pakhat lawng si. Cucaah sernak kong ah a fiang tukmi cu kan Pathian kai a chuakmi kha Pathian a si ti. Kan Pathian kai a chuakmi kha taksa in vawlei ah a rak ra ti. Cucaah Pathian kha taksa in vawlei ah a ra. Sernak vialte awtnak hin Genesis a ngan pakhat a hme pakhat panga na rel ahcun he called the light. Let there be light a ti i light a rak chuak. Kha auhmi mei mei kha Jesuh Khrih a si ti hi piang. Kha mei auhmi kha kan Pathian a si ti piang. Kha mei auhmi kha Pathian kai a chuakmi bia hi a si ti hi fiang. Cucaah sermi vialte hi zei in dah ser an si ti ahcun Jesuh in ser an si. Sermi vialte zei in dah ser an si ti si ahcun kan Pathian kai a chuakmi amah in ser an si ti fiang. A tanglei ka rak zoh ka rak rel te lai. Rom Rom le Peter kuat hnih na tanglei ka rak rel te lai. Sermi vialte hi anmah thawngin anmah caah ser dih an si ti. A hramthawk i a auhmi let there be light a timi a fapa a auhmi caah khan ser dih an si i a fapa thawngin ser dih an si ti hi fiang. Kha zeitin dah ser hna? Panganak ah hin pa sarihnak le pariatnak ah hin God say, God call, pakuanak ah God command ka ti. A thil sermi vialte a hman bikmi cu thil kha a auh, thil kha a chim, thil kha nawl a pek. A bia kha a hman. A bia cu aho kan ti kha Jesuh. Jesuh in nawl a pek. Jesuh kha a auh hmasat. Ceunak kha a auh hmasat i cuticun a fapa a auhmi ceunak kan Pathian kai a chuakmi a bia amah lila khan zeizong vialte hi ser an si i zeizong vialte hi cu anmah caah cun ser dih an si ti kha fiang. Ka nawl rih lai, kan Pathian thil sermi vialte a awtnak ah hin a fapa a auh. Cu a fapa cun zeizong vialte hi ser an si. A cu a fapa caah cun zeizong vialte hi ser an si. A fapa in ser an si i a fapa ca lili ah ser dih an si. Amah in ser an si i amah ca lili ah ser dih an si ti ka fiang. Pahranak God blood a sermi vialte hi thluachuahnak a pek dih hna. Hleikhatnak present te laksawng a pek tinak zong um. Hleihnihnak God sent te thil kha a kuat hna, a ṭhial hna. Hleithumnak God took te thil kha a lak hna le ṭhial hna, sermi khan a sernak paoh ah khan a chia hna lo. An umnak ding tete ah khan a chiah hna. Hleilinak God give ka ti thil kha a pek te, a sermi kha uknak a pek hei ti bantuk kha si la cu. 15 ah God play, replay a tuah. Satan kong kha rak chim bal. Eden dum khi Satan rak umnak si ka bang dang replay nangmal keimah kan ser i Adam le Evi khan a chiah hna kha bang dang replay te. God car a ser ciami kha a nawl an ngei lo thingthei tikah chiat a ser ṭhan hna. 17nak God complete, 18nak God red. Nisrinak mi kha thluachuah pek i ai tim te. Cun 19 ah khan sorry a sirmi vialte ka thingthei ai chir tuk hoi. Pakulnak God say do not eat. Comment pakhat mi nu le mi pa kha a pek ṭhan hna. Na sermi vialte na nei khawh dih na nei khawh lomi te cu thingthei a laifang ummi khi ei hlah te. Ka chim lengmang pa tuan pa ṭhual tiangah ka nolh rih lai. Pathian nih a sermi vialte hi uknak kan pek, nangmah le keimah kan pek i a senh lomi cu thingthei ei lo ding. Cu thingthei ei lo timi cu pa tuan pa ṭhual ka chim cang. Nu le pa sinak i um hlan ah sek tuah lo ding. Cun kan member cio ah kanmah le member cio kan cheuhra cheukhat ka ei lo bak ding. Biak Khrihfa biaknak ta si ti khawh. Kan Pathian ta si ti hlah sih. Kan Pathian cu thlarau si. Tangka cu minung ca sermi si. Kan Pathian ca zeihmanh ṭhahnem lo tangka. Cucaah kan cheuhra cheukhat kan thawhlawm i kan member umnak Khrihfabu ca kan pek awk si kha ei lo bak ding. I lak lo bak ding. Ka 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 nan ei la lo thingthei timi chungah te Thiang Thlarau nih ka ponh duhmi a ka chimter duhmi le mi repeat a biapi tuk. Nungak nei ko, tlangval nei ko, nan um hlan ah sek tuah lo ding ka pakham Pathian duh lo. Na Khrihfabu nai pumhnak te na cheuhra cheu kan thawhlawm te ka pek bak ding kha bak kha a kan chimh duhmi si. I theih palh hlah sih. Cheuhra cheukhat a pe ti lomi hna, ai pum lomi ti hna theihthiam piak hna si. Kei hna ministry ka dir cang i ka Khrihfabu ah ka cheuhra cheukhat ka pe kho ti lo. Zeicah ka ministry ah ka hmannak ding tangka tampi ve. Cucaah cu ahcun kei ka hman. Cu hlan ministry ka dir hlan ah ṭha te punghman ten cheuhra cheukhat thawhlawm ka pek peng. Ka man ka bantuk tiang khan understanding kan nei hau. Kha tanglei han Johan a ngan pakhat a hme pakhat 14 tiang bia thawng lo sermi zeihmanh an um lo. Cu bia thawng lo sermi zeihmanh um lomi cu Jesuh a si le cu Jesuh cu taksa in hleilinak Johan a ngan pakhat 14 na van phak ahcun cu bia cu taksa in kan lakah khua hong sa te. Pathian kha taksa in kan lakah khua hong sa. Jesuh Khrih min in Pathian kha kan sinah rak um. Zeitik tiang? Zungzal tiang. Proverb a ngan 16 hlei a ngan pali ah hin the Lord hath make everything for his purpose. Tinhmi nei lo in zeihmanh a sermi hna an um lo. Tinhmi nei na ser ti hna ti ka fiang. Cucu cu pa tuan sernak kongah phungthluk bia ngan 16 a hme pali in pakua karlak Bawipa nih zeizong vialte hi amah a ca i tinhciami caah khan a ser hna. Mi ṭhalo hna hmanh hi harnak ni caah a ser hna ti. Cucaah kan Pathian thil sermi vialte tinhmi nei in a ser dih hna. Minung nangmah le keimah a sermi number one thlarau in kan chung i nun i a thlarau pek ding kha kan ser hna. A tangleng ka rak pha te la. Phungchimtu a ngan pathum a hme 15 ah a um liomi hi a um ciami an si dih ko. Hlan ah an rak um diam cangmi kha Pathian nih a umter ṭhan lengmang hna ti. Voi tam tuk ka chim cang. Pa tuan pa ṭhawl karlak ah na hmuhmi thil vialte hi kan Pathian ca thil thar an um lo. A um ciami chung lawng te khan a auh hna, nawl a pek hna, bia a chim i an hung lang, nawl a pek i an hung si. A auh hna i an hung chuak i cuticun decoration hi vawleipi bak hi a ka i a ummi a fapa khan a ser dih hna i a chiah dih hna ti ka fiang. Minung tu kha auh ding a um lo caah a um ciami chung ṭhiamṭhiam in tlak ai lak i a ser ṭhiamṭhiam. Cucaah thil sermi vialte a um ciami chung lawng tein ser dih an si ti piang. Also miracle ka te, tang miracle ka rak phah te la, kan Pathian miracle a tuahmi vialte a um ciami chung lawng tein a tuah. Cu bantuk Pathian cu si. Genesis ngan pakhat a hme pakhat in panga karlak na rel ahcun thil ka ser cang la ti ot bak khan God said let there be light a ti. Ceunak a auh hmasat. Thlapa nika pawl kha nilinak ah ser hna a auh ṭhiamṭhiam. Cucaah nikhatnak i a auhmi Let there be light ti a ummi hi a fapa a si ti fiang. A fapa in zeizong vialte ser an si, a fapa caah ser dih an si tinak kha kaan a fiang tuk. Cucaah sernak awtnak khan a fapa na awt, a fapa caah amah caah an si dih ti kha fiang. Te ka rak lal la tawinak in zeitindah a ser hna? Ka how great everything. A fapa in a ser hna. A fapa thawng in a ser hna kan ti nain a ser dan hna kha a um cu. Cucaah kan Pathian i bia a ser tikah khan a tungtlang a principle cu bia in a ser, nawl a pek hna, bia a chim, a auh hna. That's it. That's pathum bak a hman. Bia chim in hong tling. Nawl a pek i an hong lang. A auh hna i an hong chuak i cuticun decoration kha dih dih hi kan vawlei vialte hi. Salm 33 a hme paruk in pakua. Ni le thlapa le arfi khi a bia na ser hna. Bia a chim i vawlei cu a hung um. Nawl a pek i zeizong vialte an hung chuak ti kha. Bia a chim, nawl a pek, a auh hna i takhan thil kha an rak lang thluahmah ko. Isaiah 48 hme 13 When I call to them, they stand forth together ti kha. Ka auh hna tikah van le vawlei kha ka auh hna tikah khulrang tein rak chuak ti cu. Kha hi vawlei i na zohmi van le vawlei leiro hna hi rili tang i ummi si a auh hna i leiro hna a rak chuak. Nangmah le keimah umnak dingah thingkung te pawl an keunak dingah kha kha ka Pathian thil ser dan cu kha kha puan duhmi ka chim duhmi. Bia na ser kan ti sawh i kha pawl kha kan study ti lo kan miss mi. Zeitindah na hmuhmi van le vawlei le vawlei ro pawl a ser hna? A auh. Bia a chim. Nawl a pek. Cu bia nawl a peknak bia chimnak cu ahodah a hman? A fapa Jesuh let there be light a ti i a hmanmi cu si cu. Roma ngan 11 a hme 36. Zeizong vialte amah nih a sermi an si i amah thawng in an ummi a si. Amah ca an si dih ti. Jesuh in a ser hna i Jesuh thawng in a ser hna i amah Jesuh ca lila ser dihmi an si. Cu ruangah zeizong vialte chung an umnak cu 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 si cu an pahnih in Pa he Fapa he. Tanglei ka rak rel te la. Okay. I'm the fact and the light a hramthok le donghnak ka si timi suallam cu ka hin hi a tling dih hi kan Pathian thil sernak ah. A zuangmi va khi a ser hna hlan ah an zuannak ding thli a serpiak hmasat hna. Ti chung ummi nga vialte ka ser hna hlan ah an umnak ding ti a serpiak hmasat hna. Nunnak a ngeimi caah thli le ti oxygen pawl an herh te lai ti caah thli le oxygen a kan serpiak hmasat cia. Nikhatnak ah sermi thil nihnihnak in a ser i nikhatnak i nihnih ni a sermi khi nikhat ni a sermi ding caah cuti thluahmah cun nikhat ni niruknak tiang a sermi vialte hi a hnu bik a sermi nangmah le keimah caah a ser cia dih hna. A fiang tuk. Buai ding um lo. A hnu bik ah nangmah le keimah a kan ser hi zei ruangah a hnu bik ah kan ser. Kanmah caah zeizong vialte a ser dih cang. A hnu bik a sermi nangmah le keimah an herh te lai timi a hmuh caah cucaah kan serpiak dih cia cuticun kan Pathian thil sermi a si. Minung a ser hlan ah umnak ding Eden dum a chiahpiak hmasa. Laimi hi an har te lai ti caah Malaysia khi thluachuah a rak pek cia kal te ding ah. Laimi hi bom an har te lai i an ram buai te lai ti caah Canada, US, Malaysia an kuat ti cia. Cucu Alpha le Omega kan Pathian nih ka si a ti a thil sernak ah a lang bikmi kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Takhan pa tuan cu rak dih hna si ti part 2 minung a ser hnawhchan. Club hi minung kut hman te ding ah ser kan ti kha bantuk bakin Pathian nih minung a ser hi a thlarau in um te ding ah a kan ser ti hi fiang. The Lord had to make everything for purpose. Zeizong vialte a sermi tinhmi nei in a ser hna. Rom ngan 11 a hme 36 amah in amah thawng in amah caah ser dih an si ti. Kan Pathian nih nangmah le mah kan ser hi tinhmi a kan neih piak. A tangah hin Isaiah 14 12, Ezekiel 28 11, Isaiah 43 7 ka kahmi hi Satan kong. Satan aiawh ah a rak kan ser i Eden dum ah kan chiah ti fiang tuk. Zeicah sunparnak pek dingah. Cucaah kan Pathian nangmah le keimah kan ser hi sunparnak petu ding ah kan ser tikah a kan ser ning i thil kan tuah lo tikah kan Pathian thinhannak bik cu cucu si cu. Zeidah a kan tinhpiakmi sunparnak petu ding. Thangṭhatnak kong kha pa tuan pa ṭhen tam tuk ka chim ka zong na khan Satan aiawhtu kan sinak ka tampi ka chim. Jesuh a ngan pakhat a hme 26 keimah mui an keng lai i keimah he kan i lo lai ti. Kan Pathian nih nangmah le keimah kan ser hnawhchan hi zeitin amah mui lo amah bantuk keng. Cucu zeidah kan si khawhnak a thlarau kan chungah kan pek. Thlarau na si, thlarau kan si. Kan Pathian hi thlarau a si, nang le kei zong thlarau kan si. Zeiah amah mui lo bantuk kan sinak cu kan chungah thlarau a chia. Amah a rak nung. Cucu kan Pathian ai tinhmi nangmah le keimah kan ser hnawhchan. Salm 82, Johan 10, 34, nannih cu Pathian nan si ti. Jesuh bak nih Pathian nan si ti. Pathian bak nih Pathian kan ti hna ti. Zeicah amah bantuk sermi kan si cu. Kan duhmi tuah khawh dingah, kan phak kan duhnak phak kho dingah, si kan duhmi si khawh dingah a thlarau a kan pekmi a mak tuk. Amah bantuk sermi kan si philh hlah u. Salm a ngan pariat a hme paruk, James a ngan pakhat 26 28, Salm 115 a hme 16 za uktu uknak a kan pek hoi. Hi vawlei hi nangmah le keimah nih kan uk. Uktu ah a kan ser, uknak nei ding ah a kan ser, a kan ser hnawhchan i thei u. Nan rianṭuannak nan umkalnak ah boss nan si ko ve, supervisor nan si ko ve, uk khotu nan si ve. Minung a za na thong in zeicah a kan ser ah hin tinhmi a kan neih piak uktu dingah. Cucaah ka zawn Genesis a ngan pali a hme paruk pasarih hin Pathian nih Kain cu nangmah nih na uk awk a si ti sualnak pawl kha na kot ka hram in na uk i nangmah cu sualnak tuahpi dingah an in uk asinain nangmah nih na uk i na teinak awk kan si ti zeicah kan ser hnawhchan kha uktu ding kan ser ti. Cucaah voi tam tuk ka chim lengmang ah zawtnak hi kanmah ukmi an si. Bia ṭhalo duh paoh chim hi kanmah ukmi an si, anmah nih uk ding kan si lo. Thianhhlimnak pawl hi kanmah nih a kan pekmi si kan thianghlim kho. A ṭha khomi kan si, kanmah nih kan uk hna. Zawtnak kanmah nih kan uk, kanmah tangah ummi an si aw. Kha uknak a kan pek, uktu kan si. Sermi vialte kan ke tangah a chiah dih. Phungchimtu a ngan 11 a hme pahra, phungchimtu a ngan pathum a hme 15 a um ciami chungin a ser hna. Kha nangmah le keimah han zeitindah um ciami na kan ser? Vawlei in sermi kan si. Genesis a ngan pakhat a hme pakhat pathum ne cun vawlei sermi hi a thiang khomi rak si lo. A tling khomi rak si lo, pungsan nei lo inn a um ti kha hi vawlei hi. Cu kan ratnak vawlei hi vawlei si caah hi vawlei hi pungsan nei lo, suallam nei lo a si. Cucu cun zeidah her ceunak a let dir bi lai ti ceunak. Ceunak cu a fapa. Cucaah nangmah le keimah hi kan thian khawhnak hnga ding caah ceunak kan herh. Hlawh kan tlin khawhnak ah ceunak kan herh. Fapa Jesuh kan herh. Thiang Thlarau kan herh. Pa Thlarau kan herh. Pungsan neih lo, muisam neih lo cu zeitik caan dah si? Na tung si ko mah te lawng Facebook hna i phawt hei ti bantuk kha. Kha pawl kha pungsan nei lo. Movie zoh zinglei pahnih pathum tiang movie zoh kha kha pawl kha pungsan nei lo. Kha pawl nih kha zeidah ka ceunak kan hal. Lamkaltu a ngan hlei sarih 24 26 ka zoh ahcun minung pakhat chungin miphun vialte a ser hna ti. Cucaah minung nangmah le kan sermi hi mipa pakhat lawng ser pahnih a ser lo. Kha mipa kha Adam pa khat dih kan si, nu khat dih kan si. Thleidannak um lo. Nang Hakha, nang Thantlang, nang Falam, nang Tedim, nang Mindat timi um lo. Kan pa ai khat dih. Kan nu Evi ai khat dih. Nu vialte nan pa ai khat dih ho Adam. Nu vialte nan nu ai khat dih Evi. Cucu kan Pathian nih minung a kan ser. Cucaah dong aho ka si ti kha thei lo ti. Hodah na si? Mipa pakhat ai hrawm dihmi na si. Minu pakhat ai hrawm dihmi na si. Nang Hakha Thantlang ti um lo hi kan Pathian thil sernak ah. Genesis a ngan pahnih a mei hlei nga, Genesis a ngan pahnih 21 in 22 Genesis a ngan panga a ngan pahnih a hme panga minu le mipa a sernak why suallam pakhatnak mipa sernak kan khoi dah chiah Eden dum ah zei ruangah rian ṭuan dingah Mipa pakhatnak hodah ka si ti nai theih ding rian ṭuan dingah an ser. Zei bantuk rian na pawcawmnak siseh, ram caah siseh, Khrihfabu caah siseh, rian pakhat khat tlaih dingah rian ṭuan ding bak ah a kan ser cucu i philh hlah sih. Nu pawl rian a nei lomi va le kha Pathian nih a ser hnawhchan a tlinh lomi pa an si. Kha bantuk mipa kha vat lo ding ka chim ngam. Mipa pawl hodah ka si ti thei u rian ṭuan ding ah Pathian nih a kan ser. Number one rian. Kha minu sernak Genesis 2 21 22 rel ahcun minu kha zei ding ah ser kha mipa bawmtu ding ah ser. Amah lawng um hi ṭha lo bawmtu herh te bawmtu ding ah ser. Kha minu pawl hodah ka si ti nan theih awk mipa bawmtu nan si ka philh hlah u. Mipa a hrawktu nan si lo a bawmtu nan si. Cuticun minu le mipa cu a ser hna. Ziah rianṭuan dingah kha mipa rianṭuan dingmi a sermi kha minu nih bawmh dingah khatiang khan za seh ti fiang tuk ko. Genesis a ngan pahnih 16 in 17. Don't eat the fruits God command Adam. Pathian nih a kan senh lomi zeidah a si? Don't eat the fruits. Nu le va nan si hlan ah sek tuah hlah u. Nai pumhnak, na member sinak na cheuhra cheukhat, na thawhlawm kha si kan ṭha tein pe. Belong to church si kha ma kha. Sek hi belong to God si. Nu le va si hnu lawng a tuah dingmi. Genesis ngan paruk a hme panga pariat kan Pathian cu a ngeih a chia aa ngaichih ti zei ruangah an ruahnak a ṭhat lo ruangah ai ngaichih i cuticun vulei kha ti na ṭawl ṭhan. A biapi tuk. Zei tuah dah tuzaan ah nai tim? Zei tuah dah thaizing ah nai tim? Na ruahmi a thian lo a ṭhat lo cun kan Pathian a ngaihchiattertu si kha. A ser ning ding i kan tuah lo tikah kan Pathian a ngaihchia. Jesuh Khrih kha voikhat Jerusalem temple a pha i biakinn kha zeidah an hman? Chawlehnak ah an hman kha. Jesuh nih zeitin ah hi temple hi chawlehnak ah hmanmi si lo, chawlehnak ah sermi si lo, thlacamnak hmun ah nak ding ah sermi si ti. Ser hnawhchan a ser ning i kan tuah lo tikah kan Pathian le Jesuh an thinhannak hi kan cungah a tlung tawn. Cucaah minung nangmah le kan ser hi a ser hnawhchan um kha zei tuah dingah a phorphawt kha nai theih dah ho dah na si kha nai theih a hau. An ser ning in na hman lo tikah kan Pathian a ngaihchiatter. An ser ning na khuaruah ning hman lo tikah kan Pathian aa ngaichih i a ngaih kan chiatter tawnnak cu mah cucu a si. Johan a ngan 14 a hme 34 ah hin Jesuh nih zeiti my food is complete finish his work te kei ka rian cu ti Kei a ka thlah hnawhchan cu ti a ka thlahtu pa rian lim i dih i complete bak kha si ti. Cucaah minung nangmah le kan ser i ser hnawhchan um. Hi na nun chung ka nun chung thil pakhat dih dingah cu thil pakhat cu record dingah zeicah record a herh hmailei na fale caah na tu le caah hmailei na Lai miphun caah cucu an ser hnawhchan. Cucaah kei zong ma kai fiang i atu tiang ka music tuahmi ka thangṭhatnak hla music create mi hla ka ṭial mi Bible vei sarih ka study i mah cu pawl cu ṭha te YouTube ah Facebook ah film dih hihi hi ka rian a ka ser hnawhchan a si. Hi ah hin kei cu ka thih hlan lo tuah kai tim. Ahodah ka si ti kai thei. Cu tik an ser hnawhchan nai theih tikah na zoh dingmi nai fiang la, na tongh dingmi nai fiang la, na kalnak ding nai fiang la, na ei ding tiang nai fiang la, na hawikom tiang in kaltak dingmi nai fiang la. A biapi tuk kho dah ka si ti. Cucaah minung nangmah le keimah kan ser hi thlarau a kan pek. Cu thlarau kan pekmi cu suallam si na duhmi si kho dingah, ngeih na duhmi ngeih khawh dingah, tuah na duhmi na tuah khawh dingah, tei na duhmi na tei khawhnak dingah, ser na duhmi na ser khawh ve nak ding zeicah kan Pathian thil sermi si caah amah bantuk an ser thil ser kho ni si ve. Kal na duhnak kal khawh dingah, phanh na duhnak phah kho dingah, a tling khomi si dingah, a thiang khomi si dingah an ser. Thluachuahnak an pekmi midang a pe kho ve dingah an ser. Mipa pakhat chungin ser dihmi kan si i kan pa ai khat dih, kan nu ai khat dih. One parent nei dihmi kan si. Hleihnihnak Pathian mui lo, Pathian bantuk i sermi kan si. A thaw a kan chuahhnawh, a nunnak a kan pek, a thlarau a kan pek. Cucu cu a cunglei vialte kan si khawhnak, kan phak khawhnak, kan tlin khawhnak dingah mipa pakhat in a kan ser. Hakha timi um lo, Falam timi um lo, Tidim timi um lo, kan pa i khat dih hi. Cui a van bawmtu ahcun amah mui lo kan saram aa bantuk a ser. Lai holh lawng na tlaihchan tuk i Lai phunglam lawng nai tlaih peng ahcun na si khawhnak vialte, na ngeih khawhnak vialte, na tei khawhnak vialte na sung dih cang. Zeicah? You are the image of Chin. You are the image of Hakha. You are the image of Falam. Nai ti chung paoh cun na tling kho la lo. I am the image of God. I'm the likeness of God na ti ahcun hihi na co. A fiang tuk. Cucu sernak ah nangmah le keimah a phorphawt thlarau i nun dingah thlarau kan chung a chiahnak cu hihi hi ai tinhmi si ko kan Pathian nih. Si kho dingah, phak kho dingah, ngei kho dingah, tling kho dingah, uk kho dingah, thluachuah pe kho ve dingah kan Pathian sunparnak caah si ko seh ti. Okay, part 3 ah zeidah ka chim? Jesuh cu Pathian a si kan ti. Tam lei tam tuk. Nangmah le keimah tlanh dingah van kal tak in harnak ton dingah taksa in vawlei ah a ra i cuticun kan hnu a liam ciami zarh hnih te ah Friday le Easter Sunday kan hmang ka ti. Kha khan a tling dih ko. Tampi chim hau lo. Bible bak ah um ko. Jesuh cu Pathian a si a ti ko mi cu zum hna si. An ṭial lo hmanh kan zum lo ko cu zeiti ṭha a ummi cu zum hna si. Tuchun ni tiang stupid question a halmi kan tam tuk rih hi a. Taksa vawlei ra an ti la rat ahcun Pathian ka van a um ti ne lo maw hei ti bantuk i stupid question. Bantuk question a leh zong leh lo ding. Johan ang pahra mi 27 30 ah ka pa le keimah cu pakhat kan si ti Jesuh nih cucaah Jesuh hi Pathian a si ko. Philippi 2:11 ah every tongue confess that Jesus Christ Lord. Sermi vialte nan khumbil ah Bawipa cu Pathian cu Jesuh cu Pathian a si an ti te la ti ko. Johan kuat khat a ngan panga pakul he the true God and eternal life ti. Pathian taktak a simi zungzal nunnak a neitu cu amah he a si ti Jesuh kha Pathian a sinak. Isaiah pakua paruk the son is given his name shall be called mighty God kha Jesuh a min kha Pathian min bak pek si ko. Jesuh cu Pathian a si tinak. John 14:10 I am the Father I am in the Father and the Father in me ti ka pa cu ka chung kei zong a chung ti kan i khat a timi ah khan zakhat ah zakhat bak pa sinak kha tlin. John pakhat pakhat in 14 bia thawng lawng sermi an um lo cu bia cu taksa in vawlei ah kan sinah khua hong sa ti 14 nak zawn ah khan. Korin kuat khat pariat paruk Bawipa pakhat lawng a um cucu Jesuh Khrih a si. Amah thawng cun zeizong te hi ser an si ti kha ram tuk a sernak kong ka chim cang kha. Salm za le Salm a ngan zakhat a hme pathum Bawipa cu Pathian a si kha philh hlah u. A kan sertu cu amah a si i amah ta an si i a turun kan si ti kha. A kan sertu Pathian sernak vialte a hmanmi a fapa amah lawng te bia kha Pathian bia kha Jesuh bia kha taksa in kan sinah ra i Jesuh in min pek a si. Kolose ngan pakhat a hme 19, Kolose ngan pahnih hme pakua. Fapa nih Pathian sinak kha tlamtling tein a chungah a ngeih. The fullness of God. Cucaah Jesuh hi zakhat ah zakhat bak fullness tein Pa sinak a tlin. Jesuh Pathian a sinak, Jesuh hi Pathian kha taksa in zakhat a sinak. A rawl a ṭam bal, minung a si caah Pathian kha minung a rat caah rawl ṭam kho ve. A thin a hang bal, Mathai 21 12. A ṭap bal, Johan 11:35. Pathian kha ṭap bal, minung zakhat zakhat a si caah. A khuaruahhar bal ve, Mathai 8 5, Luke 23:46. Pathian kha taksa in vawlei a ra i minung a si caah a ṭap bal, a thin a hang bal, a khuaruahhar bal, a thin a hang bal, thla zong a cam bal, tipil zong a il bal, Thiang Thlarau he zong in bawmh in rian a ṭuan bal, rawl zong a chuang bal, a hngilh zong ai hngilh bal, te Pathian kha taksa i a ratnak. Jesuh hi Pathian a sinak. Pa ci lo hrin a si. Luke pakhat 34. Pathian a si caah ci hau lo. Mathai 14:23 ti cungah kal kho Pathian a si caah. Mark pakua pahnih thingkung a thihter. A sermi an si nawl a nei. Amah an ser an si, amah an sermi si nawl a neih hna. Sualnak a ngei lo. The Holy, the Holy One tiah khuachia pawl nih an auh. Sualnak a ngaihthiam khawh. Jesuh nih na sualnak na ngaihthiam na si cang tiah mizeng pa ti kha zeicah Pathian a si caah. Pia tu khi a za tein ka rel ti la lo. Ka in ai kap ko i te. Kha Jesuh a min pawl zoh hmanh u. Pathian kan sinah um Emmanuel timi remnak sertu Palinak ah Beelzebul ti hna no kha Jesuh min pawl hi Pathian min lawng te si siangpahrang king tiah si high priest mighty God everlasting God prince of peace uktu government in a ra uknak pek in a ra a tang bik thleiruknak honnak tawh khi Pathian le Jesuh cu zeizong vialte chung an um ca Efesa 4:6, Kolosa 3:11 ah ka uar tuk. Khi an si. Zei chung paoh um ti on khawhnak taw dih an si. Kan Pathian nih ai kharmi on khawh dih. Kan Pathian nih ai kharmi on khawh dih. Kan Pathian nih ai ongmi a khar khawh dih ṭhan. Zeicah tawh an si anmah hi. Cucaah Jesuh hi Pathian a si. Cucaah Pathian cu vawlei ah taksa rat ne nangmah le keimah tlanh dingah Thinlung thar thlarau thar nei le man nei ṭhan ko. Jesuh Khrist cu Bawipa le ka Pathian si zum ṭhan u. A kan tlanhtu si, a kan khamhtu si. Okay, part linak, God the Spirit. Kiss me. Pathian cu thlarau si, nangmah le keimah zong thlarau kan si ve. Genesis pakhat 27 28. So God create man in his own image, his own likeness. Cucu thlarau kan sinak kha. Na thlarau a chuah kha na thi si. Rawl na ei lo ah khan cun na thlarau um zong na thi rih lo. Oxygen na dawp khawhnak hi na thlarau si. Adam kha ser i zeitik ah dah a hung dir kha thaw a chuah hnawh tikah. Zeitindah thlarau a chung a pek tikah thlarau hi zeitluk in dah biapi. So the most important in your body is your spirit. Na thlarau rawl na pek lengmang hau. Na thlarau kha na ṭhawn a ṭhawn khawhnak dingah rawl na rawl hna na ulhpi hau, thla na campi hau, Bible na relpi hau. Cu bantuk caah cun kan Pathian nan pek. Salm 104 29 30 Where you take away their breath, they die ti. A sermi pawl hi a thaw a lak tikah an thi ti. Tu sullam cu a thlarau a lak tikah an thi. Saram pawl hna i aw Pathian nih thlarau a pekmi si. Ka pat sik pas fai hrawng hin ka chim bal. Nangmah le keimah pekmi thlarau phun dang tu a pek hna. Thlarau he an nung ti ve he piang. Ka zawn zong fiang tuk. Phungchimtu khan hmun thum hmun li pia tam tuk a chim. Sermi vialte an thih hi tikah a thaw lak tikah sermi vialte an thih hi zei he khattalei chim ahcun a thlarau a lak tikah phungchimtu 12:7 kan pum cu leidip ah kir ṭhan lai i kan thaw cu a kan petu Pathian sinah kir ṭhan lai. Na pum hi an sernak vawlei a kir ṭhan lai i na thaw hi pa sinah kir ṭhan lai, na thlarau hi amah sinah kir ṭhan lai, ai khat bak. Cucaah Pathian thaw a chuah hnawhmi Adam kha a thlarau, a nunnak taktak cu a thlarau hi si ti piang. Kan Pathian kai a chuakmi thaw hi nunnak a si ti piang. Genesis ngan 2:7. Pathian nih mipa cu nunnak petu thaw kha pek i a hnar chung cu rong nung. Thaw a pek hnu ah a hung dir. Thlarau a pek hnu ah a hung dir. Cu thlarau cu a lak ṭhan ahcun a thi. Cu thaw cu a lak ṭhan cu a thi ai khat bak. Biathlam a ngan 11 a hme 11. Nithum le a cheu hnu ah Pathian sinin nunnak petu thaw kha an chungah a lut i an hung dir, an hung nung, an hung kal, bia an hung chim, rian an rak ṭuan kho ṭhan. Pathian nih thaw an chuah hnawhmi a thlarau a si. Na thlarau a um lawngah na dir kho, na tho kho, na kal kho. Cu na kal khawhnak na nun khawhnak thlarau cu rawl pek lengmang haumi a si. Thlarau na thlarau dam maw ka ti tawn a dammi a zaw khomi si lo thlarau e. Pathian cu thlarau si Pathian a zaw bal lo. Rawl na pek lo tikah a dam lo a zaw na ti khawh khai khan ai khat. Second King 13 aw biathlam a ngan 11 a hme 11 te kha tette pathum vawleicung zapi te hmu an thah hna i cu lio cun nunnak petu thaw rak kir i an nung ṭhan an ke an hong dir an hong nung kha hina pathum kha thaw an hong neih ṭhan kha an nun ṭhan si an thlarau rak kir ṭhan kha an nun ṭhan si. Second King 13 20 21 Elisa ruh a mun tongh cang ka a ke na dir. Elisa an rak vuinak ah mithi pa an thlak i a ruh tongh bak ra nu. Chim duhmi cu a thlarau rak kir ṭhan. A thaw a rak kir ṭhan. Ezekiel 37 4 10 ah stood on their feet an exceedingly great army ti. A ngan taktakmi, a tling taktakmi ralkap bu nganpi ah an rak cang ti cu zeitikah thaw an hung hmuh tikah ruh pawl kha an rak nung ṭhan. A mak tuk. Pathian thaw, Pathian thlarau timi zeitluk in dah biapi. Na chung a ummi thlarau pekmi zeitluk in dah biapi. The most important thing in your body is your spirit. Na taksa rawl na pek hlan ah amah kha rawl na pek hmasat a biapi tuk hi. Luk a ngan pariat a hme 25 52 55 na rel ahcun a little girl kha ti. Jesuh nih hi cu a thi ṭung lo. Ai hngilh i pei si ko hi a ti i tho minu tiah nawl a pek i a thlarau cu a rak kir ṭhan ti. Pathian thaw a rak kir ṭhan ti kho. Pathian nih a thaw a chuah hnawhmi a thlarau a rak kir ṭhan ti kho. Na thlarau a chuah kha na thih si ko kha. Na thlarau zeitluk in dah biapi. Johan ngan hlei ko 30 Jesus bong his head and keep up his spirit. Jesuh kha zeitik ah dah thi a thlarau a pa sin ap tikah Jesuh kha zeitik ah dah thi a minung sinak Pathian nih thaw a chuah hnawhmi thlarau a pekmi a chuah tikah a thi kha si. Thih kan timi zeitindah si na thlarau a chuah tikah na thlarau um lawngah oxygen na dawp kho na thlarau um lawngah thli na dawp kho. Cucaah kan pum i a biapi bikmi cu thlarau Pathian na kan pekmi amah thlarau a kan pekmi Timote kuat hnih pathum hlei ruk ah all scripture is breathed out by God ti. A dang pakhat Pathian nih thaw chuah hnawh ve mi zei The Holy Bible kan timi hi zeitluk in dah biapi hi hi Prophet ṭialmi zong um, Satan bia zong um, siangpahrang bia zong um, na prophet bia zong um, Paul bia zong um. Asinain Pathian nih thaw chuah hnawh bi si. Pathian thaw um, Pathian nunnak um. Cucaah kan rel hau, kan study haunak. Ti Cucaah Pathian nih nangmah le keimah a kan ser i a kan pekmi cu amah nunnak, a thaw, a thlarau. Cucaah na taksa a neimi, ruh a nei i thisen a neimi nangmah le keimah hi a biapi bikmi cu thlarau hi si. Na thlarau a chuah khan na thi si. The most important thing, statement 7. Pakhatnak, hi vawlei cungah a biapi bikmi mankind nangmah le keimah hi kan si. Zei ruang dah kan biapi? A thlarau Pathian nih kan chungah chia ruang. Pahnihnak, the most important in your body is your spirit. Na thlarau hi a biapi bik. Pathumnak, the most important in your family ho. A foundation kha na pa si pa lei kan biapi bik. Nu le nan si lo. Palinak, the most important thing in your church. Nan church ah khan zeidah biapi bik mi elder pawl. Meeting atu atu pawl khan biapi tuk kha ralring u. Zeidah meeting nan chah i Khrihfabu hruai ding mi kha. Jesuh kha zeitik ah dah thinhan temple kha thil zuarnak an hman tikah kha Elder pawl nih zeitindah nan cha service kha nan hman ning kha biapi tuk kha. Jesuh thin nan hanter sual maw? Pathian na thin nan hanter sual maw? Biakinn kha zei bantuk ca dah a si? Nan khuakhanmi a biapi tuk. Zei bantuk pawl ca dah khuatka nan on, zei bantuk pawl ca dah khuatka nan khar, kha pawl te pawl kha ti. The most important thing is the car ka ti. Na mawngmi motor zeidah biapi bik battery. Na battery i wire te na chah ahcun na motor ca lo ko. I start kho ti lo. Pasarih dak the most important paruknak the most important your country kan Kawlram ah mi zeidah a biapi bik uktu pawl. Tukum ah Trump a van ṭuan i vawleicungpi president a van ṭuan i hi ai thleng dih ko hi kha. Kha bantuk kan kan ram kha kan ram ralkap pawl unau ṭhat lo tuk ruangah khi mipi vialte kan zaam dih kan chuak dih. Pasarihnak the most interesting music music kan ti lengmang zeidah biapi drum. Cucaah drum khi chat pakhat khat ah music a thiam mi nih drum a bilh tikah drum khi a laifang bak ah chia lai ta drum hi a biapi bik mi. Atu studio kum hnih kum thum ka lut ka chuak i drum bak hi ka fik tam cem mi ka ṭhial tam bik mi. Zeicah a biapi tuk. Hla dinnak a ṭhawnnak vialte amah nih hin a tlaih dih. E, cucaah the most important thing in your body ah na mit kha biapi ve ko, na sam biapi ve ko, na thisen kha biapi ve ko, na ruh kha biapi ve ko, na rawl eimi kha biapi ve ko, natein a biapi bikmi pakhat ummi cu cucu na thlarau a si. Cu na thlarau cu Pathian nih an pekmi cu si cu. Thlarau i a nungmi na si kha van philh hlah. Na Laimi sinak i a nungmi na si lo, na Lai holh i a nungmi na si lo, na Lai phunglam he a nungmi na si lo, na thlarau he a nungmi na si. Na Lai phung, na Lai holh na tlaihchannak khan na thlarau kha tlaihchan deuh, na thlarau kha rawl pe deuh. Cu nih cun thluachuah tampi na co lai. Ka rak lan la, ka rak rel ti lai lo. Pum cu thlarau lo in a thi bantukin zumhnak zong cu a thi ve. Na thlarau chuah kha na thi si ko kha. Rawl zeitluk hmanh na ei law, na ei pa na thlarau chuah cun na thi si ko. You are done. Salm 104, a hme 29. Kha. Cucaah part part zeizah kan chim part fawi kan chimmi cu na sermi vialte lak i na taksa sermi kan Pathian vialte a biapi na thlarau cun thlarau kha rawl pek hmasat cem ding si ti ka fiang. Okay, part five na zeidah si God voice, God face, God song. Kan Pathian i a aw theih khawhmi si. Kan Pathian i a mui hmuh khawhmi si. Kan Pathian i a thawngpang theih khawhmi si. Moses sama ka hmai cun hmu la lo ti zeicah ka hmai hmu cun thi si ti. Cucaah a hmai hmuh kha a senh lo natein a keng a kut bor pawl kha hmuh khawh an si, a aw theih khawh an si. Akan Exodus why we cannot see God, why we cannot hear God voice kiti cucu phun 12 statement kan kan rak zoh lai. Exodus 33 pakul 23 ah God said Moses, I will remove my hand and you will see my back, but you cannot must see my face ti. Kutbor na hmuh lai, keng na hmuh lai, na hmai cu hmuh khawh si lai lo ti. Cucaah Pathian hmuh khawhmi si maw? A si 100% sure. Daniel panga panga suddenly the finger of human hand appear and write on the plaster of the wall. Daniel i vampang kutbor ca rak ṭialtu kha kan Pathian kut a si ti fiang. Job 42 panga na theihnak lawng in nangmah cu ka rak in theih, atu cu ka mit hrimhrim kan hmuh cang ti. Ca kan Pathian hi mit in hmuh khawhmi si, a hmai tu kha hmuh khawh si lo. Genesis pathum pakua pahra Adam Adam khuazia dah na um a ti. Adam nih cun nai chawh thawng kha ka theih i kai thup ti cu kha. A aw zong theih khawh si i a thawngpang zong theih khawh si kan Pathian. Keimah i aw ka theihnak a thawngpang ka theihnak cu tete khannak caan ka nei lo ca ve da ka rak chim te lai. Mathai ngan pathum hlei sarih. A voice from heaven say, "There is my loved son with whom I am well pleased." Jesuh tipil in lio khan van in aw an theih. Cun Jesuh an tlaih i council hmai an chuahpi lio khan aw an theih. An zate bak an theih, Jesuh lawng an thei lo. A cheu nih khua ri an ti hi John an 12 a hme 28 29 hna na zoh ahcun. Mathai pasarih hlei Mathai ngan pathum hlei sarih tipil innak Johan 12 28 29 bia ceihnak hmun in kalpi lo. Biakam thar ah hin Pathian aw an theih rih. Biakam thar ah hin Pathian mui an hmuh khawh rih. Exodus 33 lei kha the Lord would speak to Moses face to face. Moses kha face to face bak in minung bia minung le minung bia kan i ruah bantukin bia kha ruah ko. A hmai fang tu kha cu hmu lo. Kha cucaah kan Pathian hi a aw theih khawh peng a si i a aw in mi chawn peng rih i a thawngpang hi theih khawh peng rih a si. a mui hi hmuh khawh a si ti hi fiang. Jesuh nih kal ruang zei ruangah Pathian aw na theih khawh lo, nan hmuh khawh lo ti. Nan ka zum lo ti. Nan thlahmi pa nan zum lo ti. Na bia zong kha nan lung chungah nan i chiah lo ti. Cu ruangah Pathian aw chawnh a zum lomi hna, Pathian hmuh a zum lomi, Pathian thawngpang a zum lomi zei ruangah a thlahmi pa nan zum lo. Khattelei chim ahcun Baibal hi nan zum lo. Hlan lio ca lawngah na zumh i nangmah ca nai zum lo. Johan ngan 11 40 ahcun Jesuh nih Martha kha na zum ahcun Pathian sunparnak na hmu lai ti. Na zumh lomi cu na co la lo mi si ko. Pathian a chawnh hlan lio lawng chawnh na chawn ti lo ti na zumh dan chawn bal la lo ti na zum lo a fiang tuk. Na hmuh khawh lonak, na theih khawh lonak, na zumh khawh lonak cu zei a thlahmi na zum lo i Pathian bia kha na chungah nai chia lo. Pathian na hmuh khawh lonak. Johan 4, Johan ngan 6 46 ka chim duhmi cu Pathian a hmu bal ka ti duhnak si lo ti Jesuh nih. Pathian sinah rung ṭummi lawng kha a hmu balmi ka si ti. Jesuh lawng hi kan Pathian face to face a hmumi, kan Pathian hmai a hmumi cu Jesuh lawng a si ti piang. Cucaah amah kha Pathian kan i khat ti cu ti. Cucaah hohmanh nih kan Pathian hmai hmuh khawh a si lo i natein a kut dong, a keng, a muisam cu hmuh khawh a si. Ka hmuh bal ve i tette khang man ti la lo. Ek a ngan sawm ek a ngan 7 55 Thiang Thlarau in a khatmi Stephen nih van lei khi a hun zoh i Jesuh cu pa orhlei kam i a ṭhut kha hmuh ti kha. Pa orhlei kap ah a ṭhumi Jesuh a hmuh caah pa he fapa a hmuh hna ti piak. Biakam thar ah pa a hmumi an um rih i fapa a hmumi an um rih caah hmuh khawh an si. Bawipa nih cun a thawh ṭhan i a hmai cu na hmu lai lo ti Moses sinah khan ka hmai na hmu lo, ka keng cu na hmu lai ti, kut bor cu na hmu lai ti. Hebru 12 14 chungah zei ruangah dah Pathian nan hmu khawh lo? Nunnak thiang ngeih loin ahohmanh nih Pathian hmu lo khawh lo si ti. Na nunnak a thian lo caah na thinlung a thorhhnawm caah Pathian na hmu khawh lo ti a si. Pathian hmuh na duh maw? Lung thiang hlim tein um law Pathian na hmuh la. Exodus 33 hlei kha The Lord will speak ti Moses kha hmaitonh tein minung le minung bia an ruah bia ruah ti. Pathian nih hmaitonh te bia ruah khomi minung Pathian a si ti ka fiang. Ka hin Biakam Thar ah lamkaltu 18 pakua 10 Paul sinah a mang in langhnak in Pathian nih a chanh. Ṭih hlah, na sinah ka um ko. Ngol lai ti chim lengmang ko, a ti. Aw in a chawnh. Vision in a chawnh. Pathian aw na theih khawh lo, zeidah vision an pek khawh lo. Na lung a dong lengmang, na ngol lengmang, na lung a tam tuk. Thil pakhat na tuah le nai ma, a dang na tuah ṭhan. Rian pakhat na chuah, a dang pakhat na ṭuan. Kha bantuk in kan Pathian miracle tuah kho lo. A ngol lengmang mi caah. Johan kuat thum pakhat in 11. Thil ṭhalo na tuah ruang. Zei ruangah Pathian aw na hmuh ko lo, na theih ko lo, thil ṭhalo na tuah lengmang. Thil ṭhalo tuah lengmang mi nih Pathian an hmu kho lo ti ka hin. Zei ruangah Pathian na hmuh kho lo, thil ṭhalo na tuah lengmang. Lungthin thiangmi nih Pathian hmuh na duh maw? Na lungthin thiang tein chia. Lungthin a thiangmi nih Pathian an hmuh lai ti. Jeremiah 29 13 nan lung dihlak in nan ka kawl ahcun nan ka hmu lai ti. Pathian na hmu bal lo zei ruangah na lungthin dihlak in na kawl lo. Na kaa paleng in na kawl, na Laimi sinak in na kawl, na Laimi sining in nai pum, na Laimi phunglam in Pathian na biak. Cu tikah Pathian na hmu kho lo, Pathian aw na thei kho lo. Na Lai phunglam ning in nan kan hruai ti khawh ti. Zei ruangah Pathian na hmu kho lo, na lungtak in na kawl lo, na lungtak in na bia lo, na lungtak in na thangṭhat lo. Proverb Phungchimtu 8:17 a ka dawmi cu ka dawt hna i fel tein a ka kawlmi nih cun an ka hmu. Pathian hmuh na duh maw? Fel tein kawl. Pathian aw theih na duh, na duh maw? Na lungtak tein naih. Pathian chawnh na duh maw? Rawl ul. Kei Pathian aw ka thei bal, Pathian na ka chawnh bal tin. Hi ka room an nazi pakhat na thla ka cam. Nazi pathum hna ka thangṭhat. Nazi pali hna ka thangṭhat. Hawikomhnak ka tuah. Pathian aw theih na duh maw? Pathian hmu na duh maw? Rawl ul nangmah lawng. Hohmanh chawn na la amah bak ka chawn amah bak ka naih na lungtak tein kawl na lungtak tein naih law an chawnh la na hmuh la an hmuhsak la how a si an chimh la. Rawl zong na ul bal lo. Thla na cam ah 5 minute na duhmi na chim na chim amen na tin na zaam an chawn man ti lo. Hei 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 na thlacam di kan kan let ri lo tin na kal tak kha zeidah Pathian aw na thei la Pathian na hmuh khawh la na lungtak tein na kawl lo na lungtak tein thla na cam lo nai biatak lo cu te si lo maw? Cucaah Pathian hmuh khawh a aw theih khawh chawnh khawhmi Pathian a si. Zeicah a thlarau a chungah a kan pek, kan i hawikomh khawhnak ding, a kan hmuh khawhnak ding, kan theih khawhnak ding, a thawngpang kan theih khawhnak, a kan chawnh khawhnak ding. Hihi Pathian a si ti kan hngalh khawhnak thlarau a kan pek. Pathian chawnh a zum lomi na chawnh na duh ve maw? Theih na duh ve maw? Rawl ul, ni sarih rawl ul, ni 21 rawl ul, an chawnh rim an theih rim na lungtak tein tuah. Ke khatiang khan siseh Pathian kong part ruk ah hin Pathian a sining pawl te kan Pathian cu zei bantuk dah si Mark 10:27 Luke 1:17 all thing are possible with God amah he cun zeizong vialte a tuah khomi si Salm 121 Pathian cu a ngu bal lo aa hngilh bal lomi Pathian a si John 5:17 Jesuh nih ka Pa cu rian a ṭuan zungzal te rian a ṭuan zungzalmi si God who gone before you he will not leave you kan Pathian cu zei bantuk Pathian dah si a kan kaltak bal lomi si Isaiah 52 nan hnu nan hmai nan sir in an ven hna lai ti kan Pathian cu hnu hmai kan sir lai kan vengtu si Exodus 29:46 an sin i um awkah Europe in kan chuah hna ti kan Pathian nih a kan chuah tikah kan ser tikah kan chungah um dingin a thlarau um te ding kha ai tinhmi si kan Pathian cu. Ecclesiastes 24 in 26 tiang God make everything that not live in the temple. Kan Pathian cu minung nih kut i sermi chungah ummi si lo. Amah nih a ser i a nunnak a pekmi hi nangmah le keimah taksa ah khua sami si. Isaiah 41:10, Isaiah 43 fear not, I am my, I'm with you ti. Kan Pathian zei bantuk dah si? Amah ta kan si i a dawtmi kan si i a kan zohkhenhmi kan si amah nih a sermi kan si. Deuteronomy 29:5 kum 40 chung nan kedan nan puan a ṭet lo ti. Minung ting a leng kha ramcar ah puan ṭet lo kedenh ṭet lo in a zohkhenhtu hna Pathian a si. Johan an kuat khat pakhat panga ceunak a si ti a chungah muihnak um lo ti. Kan Pathian zei bantuk minung dah si? A chungah muihnak um lo. A thiang tukmi si a kan dawt khawh dih. Khamhnak kan zate caah kan pek khawh dihnak cu a chungah muihnak a um lo. Isaiah 44 nan thluak a par tiang kan zohkhenh hna lai. Kan Pathian zei bantuk kan tar kan thi tiang a kan zohkhenh i ṭawan a kan lami Pathian a si. Salm 145 hlei hlei ru an herhmi rawl kha a caan te a pek hna ti kan Pathian zei bantuk Pathian dah si kan herhmi hi a kan serpiak cang cia i a kan chiahpiak cang ciami a si. Johan pakhat pakua The Lord is with you wherever you go. Kan Pathian cu kan kalnak kip ah kan chungah ummi a si. Genesis 28 hlei nga ka tuah dih hlan cu kan kal tak hna lai lo ti. Kan Pathian a kan promise mi hi zeitik hmanh ah a dih hlan lo limpi a kan timh. Cucaah zeidah na tuah liomi si an limpi lai, an tuahpi lai. Zeiruangah promise keeper si. Chan Genesis 28 hlei nga ka chim cang. Chanrelnak kuat hnih 32 pasarih an sin i um lomi kan sinah um ti. Pathian cu kan van a ṭhatnak, biaknak vialte phundang religion vialte nih an neih lomi nangmah le keimah nih kan neih i an neih lomi kan neihmi hi kan van ṭha tuk. Cu bantuk Pathian cu kan nei. Biathlam 21 paruk rian ka lim dih cang kei cu Alpha le Omega ka si ti. Alpha le Omega ti sullam cu kan future a dih dih cang. Kan ton dingmi hi a hmuh dih cia cang, kan hmai ah kal cia, kan sir in a kan ven, kan hnu in a kan ven i cuticun a kan vengtu kan Pathian si. Genesis paruk panga pariat amah belte a ngaih a chia kho i aa ngaichih bal ve. Zeiruangah a kan ser ning in thil kan tuah lo tikah sermi vialte lakah nangmah le keimah hi a mit i a taumi kan si, a kan ser hnawhchan i thil kan tuah lo cu a ngeih kan chiattertu si ti. Kha tiang khan six cu siseh seven a kal lai. Miracle worker kan ti kan Pathian cu a thil sermi hramthok in dong tiah miracle khuaruahhar tuah dihmi si. Asinatein miracle a tuah tikah illegal tein a tuah. A um lomi umter khawh natein a umter dingmi kha a si kho dingin thil a tuah. Cucaah kan Pathian miracle worker a sinak cu a um ciami chungin a tuah i legal tein thil a tuahmi a si. Satan nih Jesuh kha lung kha changreu a canter a canter kho ma a can kho nate legal lo a si caah a tuah lo. Pathian bia lila tu in a leh i Satan kha ṭhawl. Cu bantuk cu pa le fapa an rianṭuannak. Second King 4:1 7 ah khan Elisha said to her, "Tell me, what do you have?" Hika zawn ah hin nuhmeinu a fale pahnih kha a leiba rak tlaih ding an si. Cu tikah Elisha nih zeidah na innchung ah neihmi na neih ti. Cucaah miracle a tuah tikah an neihmi chung a chiti a neihmi thawl khat bak khan thluachuahnak a pek i miracle a tuahmi a si. Mark ngan 6 37 38 Jesuh nih changreu tlang zeizat dah nan ngeih a ti hna. Minung thong nga rawl a pek hna, thong li rawl a pek hna khan miracle a tuah khawh tuk. Natein legal tein an neihmi a check. Zeidah nga nan neih, zeidah changreu nan neih ti kha an neihmi bak kha thluachuah a pek i takhan rawl a dangh hna. Legal tein a tuah. Legal te a tuah tikah khan a um ciami chung an tuah. Exodus 4 2 4. The Lord said to Moses, "What is in your hand?" He said, "Staff." Thing a ti ti. Cu tikah Jesuh nih Pathian nih Moses miracle a tuahmi 13 bia 13 tiang hrawng Egypt hlan an chuah hlan khan a tuah. Kha vialte kha a ṭhiang ṭhunh lawng te in a tuah. Chim duhmi cu amah nih a neihmi chung a neihmi cia bak khan Pathian nih miracle a tuah ti kha fiang. Fat King 17 8 15 ah Elijah nih numeinu fapa kha ruah a sur hlan chung vialte an chiti a lawng lo. An changreu a um peng. An neihmi chiti kio khat le changreu hlum khat chung bak khan kan Pathian na cawm hna ti ka fiang. Cucaah kan Pathian miracle a tuah a um ciami chung bak khan a tuah. Samuel kuat khat 16 23 David le Saul kong ah khan Saul kha thlarau ṭhalo nih a tuah tikah zeitik ah dah Pathian nih miracle a tuah? David nih a neihmi a ṭingṭang a tum tikah a ṭingṭang amah neihmi khan miracle a tuah i thlarau chia kha an zam te. Goliath a tuknak zong khan David nih amah nih neihmi a chai ṭhaiṭhol a lak chommi lungtake panga bak khan thluachuah a pek i takhan miracle a tuah. Johan a ngan 11 pakhat in 11 na ruah cun Jesuh nih mitsur zu kha ti in a canter. Ralca lawngmi ah khan mitsur zu a canter kho ma a canter khawh natein a tuah lo. Legal tein ti a rawnter na kha ti kha mitsur zu a canter. Cucaah Pathian le Jesuh nih miracle an tuah tikah a um ciami chung kha an hman i cuticun legal tein miracle kha an tuah dih. Pathian sunparnak co na duh ma? Pathian miracle hi tuah na cungah tlun ve seh tin na neihmi hau. Zeidah na kut ah na neih? Zeidah idea na neih? Zeidah na thinlung ah um? Zeidah thaizing tuah ding nai tim? Zeidah hmaithla tuah ding nai tim? Zeidah hmaikum ah tuah ding nai tim? Tinhmi na neih hau. Na kut ah na neihmi hau. Tangka na neih hau. Rian na neih hau, tefa hna zong na neih hau, zeihmanh nei lo in Pathian nih miracle an tuah kho lo. Cucu kan Pathian miracle a tuahnak kha part 7 ah kan chimmi te fiang tuk a dang ka rak kal lai. Cucaah miracle tuahmi a thluampi kan kalmi cu miracle a tuah te a um ciami chung a tuah i cu um ciami chungah cun an neihmi chung bak khan thluachuahnak a pek i amah lawng in miracle a tuah bal lo kan Pathian kha a bia ningin miracle a tuah. Vanmi he miracle an tuah, prophet he tuah, a zummi hna he miracle a tuah. Jesuh Khrih kha chuahnak khua ah miracle a tuah kho lo caah an zum lo. Cucaah na zumh bak hau miracle he. Na neihmi chung bak khan na zumh hau. A um ciami chung bak khan na zumh hau. Cu tikah Jesuh le Pathian le Thiang Thlarau hin a pathum an tum miracle kha na co khawh ve lai. Ke pa te ya zeidah ka chim ka sawi zuat kut. Kan Pathian na sermi ni khat ni in ni hnih ni karlak a sermi vialte kha an ṭha is good is good a ti dina asinatein ti na hrawh ṭhan. Zei ruangah nangmah le keimah sual ruangah. Na kan ruahmi a thian lo tikah kan Pathian thinhannak. Siasal kan biaktak tikah kan Pathian thinhannak. Amah nak i kan tlaihchan deuhmi um tikah kan Pathian a thinhan. Pathian kha thinhan tikah hi vawlei zeidah tuah an hnin. Hakai ngan pakhat pahra vandap hna an vandap nih dap tlak an duh lonak vawlei nih an thei a chuah duh lonak cu zei ruangah nanmah ṭhat lonak ruangah a si ti fiang tuk. Mika pasarih 13 vawlei cu a chung i ummi minung hna ṭhat lonak ruangah thesram ah a cang ti ti. Nangmah le keimah sual ruangah hi vawlei thesram ah a cang. Rom paruk 23 zeicahtiah sualnak man cu thihnak a si ti. Pathian duhlonak kan tuahmi paoh kha sualnak cu nih cun kan Pathian thinhan tuk vawlei an hin zeidan hin earthquake in zeidan hin fire in zeidan hin rainfall in zeidan hin storm in zeidan hin tornado in zeidan hin disease zawtnak phunkip in kan vawlei hi harsatnak a pek. Na ruangah nangmah le keimah kan sual ruang. Genesis 7 22 23 Bawipa nih vawlei cung i thilnung vialte an dihlak in Noah sin i a ummi lawng an nung ti hrawh dih hna zei ruangah minung an ruahnak ṭhat lo tuk ruangah. Biaceihtu paruk pakhat pahnih Israel mi nih an ṭhat lomi thil kha an tuah hoi i media kut chungah kum sarih a pek hna. Zei ruang dah Laitlang hi Thantlang in kan ṭhawl? Tutiang hi zei ruang ralkap kut tang kan um? Pathian nak i kan duh deuhmi um. Khrihfa min lawng sawsawh kan si i Pathian duhnak a tuahmi kan tlawm tuk. Pathian duhnak a tuahmi kan tlawm tuk. Sualnak a tam tuk. Hlennak a tam tuk. Nu le va sek tuahnak a tam tuk. Kan zu a dih kho lo. Kan kuak a dih kho lo. Cu tikah kan Pathian thinhang i sal ah sau tuk a kan chiah hi ralkap sal ah hin. Zu sal ah sau tuk kan. Zei can dah Thantlang kan chuah tak lai? Ezekiel 7:19 Bawipa thinhun ni ahcun an sui le an ngun kha a khamh kho hna lai lo ti. Kan Pathian a thinhannak vawlei in hin ahcun na sui na ngun nai bochanmi pawl nih an in khamh kho la lo kha. Cucaah kan Pathian a thinhunnak a kan khamh khawhnak cu zei sualnak kan tuah lo hau. A duhmi kan tuah hau. A nawl kan ngaih hau. Zeitik ah dah irkhat li ai hnin minung kan sual tuk rua. Zei ruangah dah storm a rat minung kan sual tuk rua. Zei ruangah dah meikanghnak chuah minung kan sual tuk rua. Zei ruangah dah covid zawtnak phunphun a rak tlak tawn. Rai rak tlak tawn nangmah le keimah kan sual rua. Cucaah hi vawlei hi kan sep khawhnak saupi nun khawhnak ding cu nangmah le keimah kut ah um. Nangmah le keimah ukmi an si. Pathian thil tuahmi an ṭha dih. Tinhmi nei tuah dih hna. Excuse me. A cungah khan ka rak rel dih cang, ka rel ti hna lai lo. Ka zawn a tang bik pakhat ralkapbu bawipa nih hitin a ti, hmailei caan tlawmte chungah van le vawlei, rili, vawlei ro hi ka hninh ṭhan hna lai ti. Pathian nih hninh ṭhan lengmang timi hi vawlei hi thlichia in, ruah in, mei in, zeitikah a thinhan tikah kha a hninh ṭhan te lai hi naite Kawlram a hninh kha te lihninh in a hninh ṭhan lonak dingah nangmah le keimah kan rian zei a nawl ngeih a chimh ngeih a kan ser ning in kan um hau. Amah nakin kan duh lo deuhmi kan tuah lo hau. Amah nakin tangka kan duh deuh poi cang. Amah nakin bawi pawl kan upat deuh hna kha pawl kha duh bak lomi si. Siasal sui cawfa an i ser bak kha kan Pathian a celh lo. Moses sinah ka thah dih na lai nangmah Moses chungin miphun pakhat ka ser ṭhan lai ti kha tluk bak khan miphun pakhat hloh he amah nak kan duh deuhmi kan biak kha duh lo. Cucaah kan Pathi vawlei hi harnak a ton nakhnga lo nangmah le keimah kut ah um. Okay, ka rak lan lai. Caan hi dih pa thluahmah a cung i ka vak chimmi cia khan si. Kha cucaah a si lo ning i thil kan hman kha kan Pathian a thinhan cem cu si ko. A sermi ning in tin siseh ti kan a ser ning in kan hman lo ka kan Pathian thinhannak bik. Minu an ser hnawhchan ka um. Na nu sinak kha na duh an nu si ning in na hman lo tikah mipa kha an ser hnawhchan na pa sinak kha pa si ning in na hman lo tikah Thiang Thlarau nih in fialter hram hna seh. Patnai ah Alpha le Omega si ti tam tuk ka chim cang. Alpha le Omega timi cu thil kha a ruah i a dih hnu ah a ruahmi a dih hnu ah aw ti a lim ṭhan. A zuangmi va ser hna hlan ah thli a serpiak hmasat hna. Nga pawl a ser hna hlan ah umnak ding ti a serpiak hmasat hna. Nangmah le keimah minung hi a kan ser hlan ah kan herhmi vialte a kan serpiak chiah dih le cu hnu ah hnu bik a kan ser. Cucu Alpha le Omega sinak hi. Laimi hi an harsa tuk te lai ti i ramdang ah chuah khawhnak ding a kan chiahpiak cia. Israel mi kha Israel mi chuah hlan hlan ah Kanaan ram a timhpiak cia cang hna. Joseph kha mangṭam a tlung te lai ti caah Egypt ram ah a rak thlah cia kha, kha pawl kha. Cucaah Pathian nih Alpha le Omega si tinak cu thil kha a tuah dih hlan ah a lim hmasat i cu hnu ah a tuahmi a si. Nangmah le keimah hi a kan ser hlan ah kan herhmi vialte a kan chiahpiak ding dah a kan limpiak dih cang. Cucaah nan lungre thei lo, nan lungdong hlah kan ti lengmang nak cu si cu. Pathian Trinity God, Pa le Fapa le Thiang Thlarau te hmun tam tuk ah Genesis ngan pakhat le pakhat na rel ahcun atu cu minung kan ser cang hna lai timi kha Genesis 1 to 26 te kha te khan amah lawng a si lo Fapa he Thlarau he thil an ser ṭi ti kha piang. Genesis 1 1 rel zong khan ceunak a um hmasat. Vawlei ser ah khan muihnak nih khuh Thiang Thlarau cu ceunak nih a khuh ti kha Thiang Thlarau zong um cang, muihnak um ti Satan zong um cang. Kha khan Fapa au ceunak. Cucaah kan Pathian cu amah lawng rian ṭuanmi si lo. Pa he Fapa he Trinity hi rian ṭuanmi si. Pa um Fapa um Thiang Thlarau vei tam tuk kan chim cang. Hi nak i kei cu ka duh deuhmi cu kan Pathian cu a duh zat in ai thleng kho. Moses sinah khan Moses chung i ummi thlarau bak kha 70 pawl elder sinah khan a pek ko hna. Moses sin i umnak a thlarau umnak kha ai ṭhek i 70 sinah um. Cucaah kan Pathian hi Pa le Fapa le Thiang Thlarau lawng a si lo tinak in Pathian cu a duh zat in mi lian in ai ṭhek kho timi hi kei cu ka zumh deuh i ka kalmi ka zumhnak deuh si. Trinity is nothing. Pathumnak in million zum deuh hna si. Kan Pathian cu Pa le Fapa aiawh ah taksa in vawlei ah a ra, thlarau in a ra, vancungmi in a hung lang, dawtnak in a hung, zaangfahnak in a hung ṭhek, toidornak in transform a rak tuah, ngaihthiamnak in transform a rak tuah, dinnak in transform a rak tuah, lawmhnak daihnak in transform a rak tuah. Thenhhlimhnak in kan sinah um, fimnak in kan sinah um, ṭhawnnak in kan sinah um, lianngannak in kan sinah um, theihthiamnak in kan sinah um, ruahchannak in a um, launak zong in a hung a lang. An lau lengmang khi Jesuh an sin rat ah Pathian cu min mei hna rat tikah an lau khi mei ceu an hmuh tikah khuari na rak lang nunnak pek in kan sinah ra. Lam a rak kan hruai, the way, the truth, the life forever ka ti hi Jesuh min in van langhter si. Cucu Pathian hi Trinity lawng zum hlah. A duh zat in ai ṭhek ko Pathian a si. Ka hmai ahohmanh an dir kho lo, a um ngam lo a ti duhnak cu mah cu si cu. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh, Trinity nak in dawtnak in kan sin a ra, toidornak in kan sin ra timi tu hi zum deuh hna si. Ke ka rak on lai. Pathian cu thlarau a si kan ti. Cucaah hi thlarau laksawng hi phun 19 kan Lai nih kan pek. Cucaah Pathian hi gift ti khi vawlei kan nunnak ca talent a kan pemi si. Pakhat an pekmi kha na zohkhenh thiam ahcun pahnih an chap la. Pahnih an pekmi na zoh ahcun pathum an chap la. Ka chim lengmang kei na i hla in hla ṭialnak in atu hi phungchimnak in cauk chuahnak in music create-nak in ṭha tein pakhat ak ka zohkhenh a ka chap thluahmah ko phun thum phun li phun nga ka rak pha cang. Cucaah kan Pathian hi thlarau a si i cu thlarau cu laksawng petu a si le zeizat dah na zumh ngam zeizat dah na zohkhenh ngam. Pathian kong part 11 Good Friday and Easter Sunday a tam tuk kan chim cang. Mah hi kong te ah a bik in Good Friday le Easter Sunday ah i lawipi hna si, ihpi hna, thawhpi hna si ti ka duhmi cu Jesuh Khrih hi vailam cung i an tar ah khan zeidah pakhatnak a cang? Kan sualnak Pathian sinah ngaihthiamnak an halpiak, sual ngaihthiamnak an tuahpiak. An sualnak ngaithiam hna ti pakhatnak. Pahnihnak, a thi bakin biakinn puanzar a tlek i thleidannak puanzar a thleng. Pathumnak, a thawh ṭhan bak khan nan cungah daihnak um ko seh ti. Cun van a kai lai ah khan Thiang Thlarau rak hngak u ti. Hi phunli hi biapi tak in rian a ṭuanmi Good Friday le thawhṭhannak ah a biapi taktakmi phunli le mi repeat sual ngaihthiamnak a kan halpiak. Cucaah ngaihthiamnak a biapi tuk. Na bawtpa na ngaihthiam hau ve hi Pathian na ngaihthiam khawh ve nak ding ah. Na vapa, na nupi, na nu, na nungak, na tlangval, na cungah ṭhat lo na tuah na ngaihthiam ve hna hau zeicah Jesuh nih Pa nih an ngaihthiam khawh ve nak hnga ding a ngaihthiam ve hna u ti. Cu ruangah van vailam cungah an sualnak ngaithiam hna cu sual ngaihthiamnak tuah. A thih bak in zeidah cang lian hi nih biakinn puanzar a thlek. Hakha tinak a thleh. Falam tinak a thleh. Nang na holh kei ka holh tinak thleh. Nang na bu kei bu tinak thleidannak a thleh. A rak thawh ṭhan te bak nan sinah zeidah nan cungah daihnak um ko seh. Keimah nih kan thlah hna, Pa nih a ka thlah bantuk kan thlah ve hna ti. Jesuh. Zei kong dah chim ka hin Thiang Thlarau kha hmu ko u ti. Cucaah a kai lai tiah ṭhawnnak rak hngak u. Thiang Thlarau ka Pa nih a thlah ding rak hngak u. Zeitluk in dah a biapi Thiang Thlarau. Atu pa kong ka dih hin Thiang Thlarau kong ka rak peh ṭhan lai. Part 1, part 2, part 3 ka rak kal ṭhan rih lai. Thiang Thlarau kong ka rak peh ṭhan lai. Rak dawi khawh zong rak zuam. Cucaah Good Friday, Easter Sunday a biapi tukmi sual ngaihthiamnak ngaihthiammi kan neih hna hau. Thleidannak a kan teipiak, daihnak a kan pek i Thiang Thlarau kong rak hngahnak kong kan ciahpiak. Kha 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 Good Friday i thawhṭhannak ah a muru taktak kan rak chim ciami kha ti ka rak lal lai. Hleihnihnak Hleihnihnak ah khan zei kong dah kan chim? For I am with you ti. Nan thinphang hlah u, Pathian nih a kan ti. Jesuh nih nan thinphang hlah u a kan ti. Vancungmi nih nan thinphang hlah u, nan sin kan nak cu nan caah thawngṭha he si ti. Lau hlah u, tlizau hlah u, thawngṭha chim ding kan ra ti kha Pa le Fapa le vancungmi nih an rak kan chimmi cu si. Zei ruangah dah nan thinphang hlah u kan ti. Zei ruangah dah nan thlalau hlah u kan ti. Isaiah 43 pakhat panga nih fear not, I'm mine. I'm with you ti. Isaiah 41, 43 hi pahnih na rel ahcun kan sermi hna ka si i nan thinphang hlah u ti. Kan dawtmi hna nan si ti. Ka mit fang ah nan um ti. Nanmah khamhnak ding cun miphunpi hmanh khi ka hrawh hna la ti cu bantuk Pathian cu a biami kan si caah amah nih nan hna ngam u ti. Johan 16 33 ṭih hlah vawlei cu ka tei cang ti Jesuh nih. Luke 2:10 The angel said to do not be afraid. Zakia na thinphang hlah, Mary na thinphang hlah, tuukhal pawl nan thinphang hlah u. Deuteronomy 25 kum 10 na chung kedan nan puan a ṭhat lo ka chim cang. Leo ruang dah nan thinphang lo ti ke ṭhat lo, kedan ṭhat lo, hnipuan ṭhat lo a kan zohkhenhtu an si. Salm 121 Pathian cu a ngu bal lo, aa hngilh bal lo. A ngu balmi an si lo, ai hngilh bal lomi an si lo caah an kan ven khawh, an kan zohkhenh cu dai tein hnangam te an kan ti lengmang mi. Bia tam tuk chim ding Mark 10:27. All things are possible with God. Pathian he zei poh si ko anmah he cun zei poh si kho caah nan thinphang hlah u a kan ti lengmang na. Okay, tang ka rak ral lai. Israel pawl kha ramcar ah kum ting nga cung hnipuan ṭhat lo puan ṭhat lo zohkhenhtu hna kan Pathian a si caah nan thinphang hlah u a tinak hna a si. Jesuh nih zultu kha thlah hna caah zeitin nan bau maw te kan bau bak lo an ti zeihmanh bau lo in a thlah hna ah khan tlamtling tein a rian an ṭuan ko. Cucaah nan hna ngam ko vawlei cu ka tei cang a tinak a si. Zeitluk hnangam i it i tho ding dah kan si. Lungretheihnak nih hin a kan teimi kan si lo. Zeicah an neih lomi kan sinah um. Mathai 6:25 in 33 nan zoh ahcun nan nunnak ca dingah zeidah ka ei lai, zeidah ka din lai, zeidah kai hruk lai timi ah Jesuh nih nan lungre thei hlah u ti. Vancung khuami nan pa rian a si ti. Cu sernak kha tampi cu tlamtling tein a kan serpiak cang kan Pathian kan herhmi caah. Lungre thei hlah u ti. Luke 12:29. Nan nunnak ca i ti rawl hnipuan ca nan lungre thei bak hlah u ti ko. Na kanmah rian a si ti ko Jesuh. Okay, dah 14 19 vancungmi pakhat zeitluk in dah vancungmi pakhat nih hin nan thinphang hlah kan ti hin hnangam awk si ti. Vancungmi pakhat bak a thlah i siangpahrang Hezekiah le Amos thlacamnak in minung tingkhat le 85 bak an riah hmun ah zan khat ah chikkhat te va thah ko hna ka vancungmi pakhat nih. Pathian lawng nih nan hna nga maw kan ti lo, ṭih hlah kan ti lo, Jesuh lawng ti lo, vancungmi zong nih kan ti, vancungmi pakhat hmanh nih zeitluk in dah rian ṭuan. Kan Laitlang i raltu pawl vancungmi pakhat a kan thlahpiak khawh kan ral teinak ding tluk cun vancungmi bochan awk kan tlak. Kan Pathian hi bochan tlak si, Jesuh hi bochan tlak si, vancung bochan tlak an si. Okay, ta chin. An donghnak te kan kho na. Glory to God kan lawm tuk ra Pathian kong kan chim i a tlamtling tuk. Hleithumnak ah tuan a otnak kan ka van ot cang. Zei bantuk Pathian dah biami kan si. Salm 121 a ngu bal i ai hngilh balmi si lo. Kan Pathian cu a tuah khawh lomi um lo ti Mark 10:27, Luke 1:37, John 5:17, Jesuh nih rian a ṭuan zungzal ti ka Pa cu ti Pathian cu rian a ṭuan zungzal mi si. Deuteronomy 31, He gone before you, he will not leave you ti kan Pathian cu a kan kaltak lomi a si. Isaiah 52, nan hnu nan hmai nan sir in an ven ko hna ti kan Pathian cu hnu hmai sir le kan veng hna seh. Exodus 29:47 an sin i um awkah Egypt ram ka chuah hna ti kan Pathian cu a kan khamh tikah vawlei tipi a kan chuah tikah sualnak an chuah tikah kan sinah zungzal i um dingah a um. Ecclesiastes 24, God make everything that will live in the temple ti kan Pathian cu kut i sermi a ummi si lo. Amah nih a nunnak a pek i a cawkmi nangmah le keimah taksa chung thlarau i ummi si. Isaiah 41, 43, Fear not, you are my, I'm with you ti kan Pathian nih a kan sertu hna ka si i nan thinphang hlah u, nan sinah zungzal kan umpi ko hna ti ka chim. Deuteronomy 29 kum 40 chung keden ṭet lo hnipuan ṭet lo a zohkhenhtu hna Pathian si. An thluak a pa tiang kan zohkhenh hna lai ti Isaiah 46 4 ah kan Pathian nih zungzal kan i vawlei kan nun chung zohkhenh dingah promise a kan pemi si. Salm 145 15 16 ah an herhmi rawl kha caan te a pek hna ti kan Pathian hi kan herhmi til rawl a kan serpiak cia cang i kan herh caan te i hmuh ding lak ding ah kan chiahpiak cang ciami si ti fiang. Joshua pakhat a ngan pakhat a hme pakua, "The Lord with you wherever you go" ti kan Pathian cu khoika kan kalnak kip ah kan sinah ummi si. Zeizong vialte chungah ummi cu Pa le Fapa lawng an si. Efesa 4:6 ka nawl rih lai, Kolosa 3:11. Zeizong vialte chung ummi cu Fapa le Pa lawng an si. Cucaah kan kalnak kip ah an um. Genesis 28:15, ka tuah dih hlan cu kan kal tak la lo ti kan Pathian nih kan promise a kan pekmi a dih hlan lo rian na ṭuan pengmi si ti ka fiang. Chanrelnak 2:32 7 an sin i um lomi kan sinah um. Biaknak vialte tang i an neih lomi kannih cu kan nei. An sin i um lomi khi kan sinah um. Cucu kan Pathian biak umnak kan i miak tuknak. Biathlam 26, rian ka lim dih cang, kei cu Alpha le Omega ka si ti. Cucaah kan Pathian nih sernak vialte hi a kan dihpiak dih cang. Jesuh nih vailam cungah Johan a ngan 19 30 ah, "Is it finished?" ti. Kan Pathian Genesis a ngan pakhat in 31 ah a kan serpiak dih cang. An thil sernak in, van in sernak in nangmah le kei duh ah vawlei ah taksa ra an lim dih, an kan lim piak dih cikcek cang. Cucaah nan thinphang hlah u, nan nunnak an ti lengmang mi a si. Ok, ka zawn hi ka rak lan thluahmah lai i ennak zawn te kha ka rak kal lai. Tunai cung i shortcut i ka rak chimmi Bible vialte kha tling tein ka hin study duh ṭhan in kau duhmi na ummi ca khan ka van chiah i YouTube ah khan zoh ṭhan khawh a si i Bible kha kawl ṭhan khawh an si ti ka han tling khitkhet tein Bible an um dih. Okay, cucaah kan Pathian nih zei bantuk minung dah si ka zawn te ka van tang ta la. Daniel chiandeih thong chung a thlak te khan chiandeih hna an ka a phittu kha kan Pathian si. Daniel a hawile meiphu chungin ka nge an rim hmanh nam lo i meiphu chung a kangh kho ter lo tu kan Pathian si. Jonah ngapi pa chungah ni thum le zan thum chung bak a nuntertu kan Pathian si. Mordecai Haman zaka ṭhutnak a petu, a kutdong hrolh a cotertu kha kan Pathian si. Joseph kha sal sinak in Faro neihmi vialte uktu ah a chiatu kan Pathian si. David cu tukhal in siangpahrang ah a chiatu cu kan Pathian. Paul le Silas an thong chung i an chincik vialte a thlakpitu hna kan Pathian. Jesuh Thiang Thlarau ti khawh. Jesuh Peter ti chungah kal le tla khan Jesuh nih a chuah ṭhan. Cucaah Pa le Fapa le vancungmi nan thinphang hlah u, nan sinah kan um ko, nan hnu nan hmai kan in ven ko hna an ti hi hihi dawh a si cu zeitluk an kan ven in kan zohkhenh. Vawlei nih harnak an pek hna lai, ṭih hlah u ti zeiruangah an kan zohkhenh khawh, an kan kilven khawh. Cucaah Peter kuat khat panga pasal ka uar tukmi amah nih an zohkhenh hna caah nan lungretheihnak vialte kha amah cungah chia dih ko ti. Nang na rian cu zei na lungretheihnak kha aw a khamh khawh ko tiah zum law khate kan hnangam tein it tho. A caan te rian an ṭuan la kha kha chim duhmi nan thinphang hlah u, nan lungre thei lo timi a tlaitu a principle a foundation pi cu hi si Peter kuat khat panga pasarih ah Peter nih a kan ṭial piak. Nan lungretheihnak kha vancungmi sinah chia ko. Na lungretheihnak kha Jesuh sin chia ko. Lungretheihnak kha Thiang Thlarau sin rak chia ko. Anmah rian a si hi. Hebru 13:5 tangka hi duh tuk hlah, na ngeihmi ah khan na lung awi ko. Pathian nih cun kan kaltak bal lai lo i kan hlaw bal lai lo ti. A kan kaltak lomi kan nei, a kan hlaw lomi kan nei cu cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau hi an si. Na pa nan kaltak te lai, na nu nan kaltak te lai, na i bochan tukmi na fapa nan kaltak te lai, an kaltak lomi Pa le Fapa le Thiang Thlarau lawng dawn si. Jesuh nih 28 Matthai 28 18 20 ah I'm with you always. Caan dongh tiang bak hi vawlei a dih tiang bak kan umpi hna lai te promise a kan pek. Promise keeper an si te. Promise keeper an kan promise mi hi an tuah bak, an dih bak. Efesa 4:6 God is all in all. Kolosa 3:13 Jesuh cu zeizong vialte si zeizong vialte chungah zeizong vialte chung i ummi cu anmah lawng an si i zeizong vialte chung i rian a ṭuanmi cu anmah lawng an si. John 20 21 22 ah nan cungah daihnak um ko seh ka pa nih a ka thlah bantukin kan thlah ve hna Thiang Thlarau i hmu ko ti. Hi vawlei ah hin a biapi bikmi cu nangmah le keimah i kan neihmi Thiang Thlarau hi a si ti piang. Pa nih a kan pekmi a kan thawchuahmi ka thlarau hi a biapi bik hi si ti piang. Johan 14, 16, 17 Jesuh nih ka pa kha khal lai i bawmtu a dang an pek hna lai. A zungzal in an umpi hna lai ti. Atu a hnu bik chan ah Thiang Thlarau chan ah kan um cang. Thiang Thlarau a biapi tuk hi. Jesuh nih a thih lai ah rak hngak u, rak nei hrimhrim u ti. Bible siang rak kai rih hlah u ti, Thiang Thlarau rak nei hmasat u ti. Pathian rian rak ṭuan rih hlah u ti, Thiang Thlarau nei hmasat u ti. Rak vak rih hlah u, Thiang Thlarau co hmasat u ti. Cucaah pakhatnak hi the most important and the a biapi bik cu Thiang Thlarau le nangmah le keimah hi kan si ti bia. Nangmah le keimah hi kar kan hlannak dingah, kan lu kan chuahnak dingah, Pathian rian kan ṭuannak dingah, family siah, ram caah siah, Khrihfabu siah, kan herhmi pakhat cu Jesuh nih a kan cahtami zei Thiang Thlarau hi rak nei hmasa tu, Thiang Thlarau hi rak co hmasa tu, cu hnu lawng ah cun rak lut rak chuak u ti. Cucaah tu hi pa kong atu closing tu ni ka van tuah i hmaizarh in Thiang Thlarau kong ka rak peh rih la. Pa tu an in zeizat tiang dah ka khal lai rak tawi khawh ṭhan rak zuam te. Okay, kan lawm tuk kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Glory to God. Amah kan Pathian kong amah nih a kan hruai, a kan bawmh i nazi 22 leng bak YouTube ah kan fim, Facebook ah kan fim i Laimi kan van a ṭha tuk hringhran. Study duhmi, theih ṭhan duhmi caah rak zoh khawh, rak kal khawh lengmang a si. Zohnak kha Chin Hill Song Ministry of Canada timi kha YouTube ah kal awk khan hla he music he phungchim tampi um ti zong kha thawng ka van thanh ṭhan. Ok, hmaizarh ah kan in hmu ṭhan te hna lai. Kan donghnak ah nan cungah Jesuh Khrih nih kan chiahtakmi a thar in nan cungah daihnak tlung ṭhan ko seh. Thinlung dinzia thiam lo min dinzia thiamnak hmu ṭhan u. Taksa dam lo min damnak hmu ṭhan u. Nan pawcawm nan kawlhawlnak ah Pathian a kan serpiak chung ciami, a kan pek chung ciami, a kawlhawl zia thiam i tinco zia thiam i a hman zia thiami fanu fapa si ko tiah Jesuh Khrih min thluachuah a kan pek ṭhan hna. Thinlung thar thlarau thar nei duhmi nan nei u. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian a si tiah a zum le na zum ko tiah Jesuh Khrih min thar thluachuah a kan pek ṭhan hna. Amen, amen, amen.